Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level Up iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Ragnar. Tšau! Ja Allan. Tere! Te kuulate, vaatate saadet numbriga 290. See on ju number. See on number, jah. On... Taaskord oleme jõudnud punkti, kus me saame tõdeda, tegemist on numbriga. Mm-hmm. Aga see on mõnes mõttes ju väga ümmargane number. Mm-hmm. Okei, okay, 300 juures ma arvan, et teeme mingi peo. Jah. Tõmbame ennast nokki ära lihtsalt. Otse saade, kus me joome lihtsalt. Otse saade. Yeah. Jeesus Kristus. Eelmine otse saade läks väga hästi ju. See, kus see kõrdi sampuse kork nahku lendus. Ah, jah, see oli juba mingi 5 aastat tagasi. Ja siis kogu laud vist kogu laudu. Ei, tegu mitte väga palju, me saime ikka jaola. Aga see ei olnud väga kaua aega tagasi, see oli kõigest 2 aastat tagasi. Vanas stuudios. Jaa, aga see oli jah huvitav, et see tuli, ise ennast tuli lahti, me vist ei jõudnud seda isegi juua. See oli Martinil lihtsalt niimoodi pooles viina, siis paeb. Ja me olime nagu selle kordi pealt ära võtnud selle video sellest ei näha. Kifiga sellest, kus näeb, kui algis mm-hmm. tuleb välja. See on, oota, 1 aasta tagasi ütleb YouTube üks koheselt. Natukene rohkem 5. veebruar 2019. Mm-hmm. Nüüd on see ka tundus, poolteist. Palju kooma. Mm-hmm. Teine tase 200, Mads Mikkelsin eesnäärme kontroll. Ehk siis Death Stranding? Ei, me rääksime sellest Netflixi filmist. See, oli see, mis sulle ei meeldinud. See, kus ta mängib mingit salamõlverit või palgamõlverit. Jaa, mingi siuke kuradi möll. Ah, polar, jaa. Ta oli väga ilusate värvidega, aga see nagu ülesehitus oli siuke. Mm-hmm. No, klassikeline. Oli... Ma ei tapa enam, keegi tapab teha sõbra. Ma tapan nüüd. Jah. Ma kusjuures vaatsin John Wicki triloogia siin vahepeal ära ja siis on täpselt sama moodi, et ei, film on super, nagu 20-10 film on see jätkuvalt, aga... Aga lihtsalt see algus, et ei, ma ei ole tagasi. Siis on, sa oled tagasi, ei. Kuule, me rääkisime. Siis 2 tundi võidus, ma arvan, et ma olen tagasi. Ja, siis on, vist olen, jah. Okei, okay, kutid, ma võibolla olen tagasi. Jah. Ma vist valetsin. Ja siis kolmandas osas on, I'm back. Obviously, mida esimese teeb ammu. See on, oh really? See oli juba esimeses osas aru saada. Mitu inimese tapsid juba ära. Hells yeah. Selged pildid. Liigume kommentaaride juurde. Ja YouTube'is Henry kirjutas, et mind painab küsimus, kas Sten hoiab kõrvaklappe peas nii, et kaetud on mõlemad kõrvad või ainult üks kõrv. Oota, see jääb saladuseks. Jah, ma mitte kunagi ei paljasta seda. Mõlemad kõrvad on kaetud. Peavad olema mõlemad kõrvad kaetud, muidu sa ei kuuleks seda, kui ma räägin mööda. Ja. Või kui Allan läheb aina kaugemale. Ühest ma kuulen Allanit teisest Ragnarit. Mm-hmm. Aga seda ma ütlen kumbast kumba. Ma arvan, et vasakust klapist tuleb Ragnar. Siia mikrisse, siis ma saan asja, et mõttes soisid on sulle kõrva. Jah, mm-hmm. See on nagu ASMR, personaalne ASMR. Ma leidsin, kusjuures ma arvan, et me ei kunagi adresseerinud seda SoundCloudi kommentaari üheski saates, sellepärast, et ma unustasin. SoundCloudis episood 285 all kirjutas Ilves Ragnar. Aeg on juba oma jagu möödas, kuulajad ei unusta. Pane ennast open mic'ile kirja. Don't be a sitavares, kes oma sõna ei pea. Ma olen seda kommentaari lugenud. Jaa, ma panin selle sinna Facebooki. Mitte tokki. Aga me ei saate see rääkinud. Ja mitte tokki. Ja sest see tuli kohe peale seda sama saadet, kus me rääkisime sellest lõpus. Mm-hmm. Ja. Ei selge, et on kuulajad unustanud, kui ühel kuulajad on see meeles. Mm-hmm. Ükski inimene ei unusta, lihtsalt keegi ei räägi sellest. Jah, see oli nüüd mida on 3 aastat tagasi. Far Cry 5 kihlvedu. Ja. Vaatame, peaks äkki leidma selle teksti. See oli kaks aastat. Kihilvedu. Nii. Jah, ma ei tea, ma praegu käin siis... nii, seal, kui see on õige. Sa pead Karl Alariga juttu rääkima, ta õpetab sind ja mm-hmm. lähed teed enda stand-upi ära. Ja. Mm-hmm. Teine tase 111 kõikide kihilvedud ema 25. mai 2017. Issand. Vau. Wow. Sa oled päris hästi slangind ikka. Jaa. Jopp, Antonio. See on ikka päris kõva tulemus. Mis sul enda kaitseks öelda? 3 aasta pärast näeme. Okei. Jesus. Jaa, üks ma kunagi võtan selle ette, siis et...
Nii, järgmine teema. juba hiilib mööda. Okei. Selle mööda hiilimine, see on asjas mõttes, ma ilmselgelt ei taha seda teha. No, mis aga, sa siis annad kattete aga... lubadusi? Inimesed ootavad, kurat kuulajad ootavad. Ei see, mis see nimi oli? Ilves. Ilves oot. Mm-hmm. Ei, no, Toomas Hendrik. Raik. Toomas Hendrik. Raik. Vaevalt, et Raik on liiga, tal on liiga palju tööd, ma eeldan. Aha, kui... Et muretseda selle üle, kas sa lähed open mic'ile või mitte. Ta oleks väga armas, kui ta muretseks selle pärast. Mm-hmm. Ma arvan, et ta ei ütle ka sulle sita pärast. Mm-hmm. Ega ma ennast puudutatud, ta ei tunne, mul on pole sõjaga külma, et kas Ilves nüüatab meid sita pärast või mitte. Bring it on, nagu täiesti kokku. Bring it. Tule mulle tänaval ligidale, ütle kurjalt, et ma läheks open mic'ile. Ma, ära mängi tulega, võibolla ta loobibki sulle pärast kilekotiga. Sõidab mingi polti selle ja kõrjalt tõuksiga mööda. Loobib sind. Kodarates. No seal pole kodareid. Või on? No ei ole. Viskab mingi kaika ratta ette. Jah. Sellest, see tuleb äkitselt. Täna oleksin peagu käba. No näed siis. Käbla. Käbla käinud. Et ma... Kuidagi strateegiliselt vaatasin seda kõnnide ääre kõrgust valesti. Mm-hmm. Et ta oli, noh, maast oli umbes nii. Kui ta lähed sealt üle sellega, siis see keskmine osa läheb sinna vastu. Aga ennast midagi juhtunud ja kõik lähti. Okei, okay, see oli küll korralik. Mul on teile väga põnev lugu. Tulin täna tööle. Lõpp. Astusin sealt jalakäija tee pealt maha. Mhm. Tulin üle tee, fooris oli roheline tuli, kõik autojuhid austasid minu õigust teed ületada. Jah, ma läksin tööle, hea lugu, olin, hea lugu. Olin korralik jubin kapitalistlikus masinus. läksin koju, valasin mured viskiklaasi ja mängudes. Mm-hmm. Nii see käib, täpselt moodi. Oota, kas see on tõesti ainuke Discordi see, ma ei ole isegi kontrollinud. Jah. No siis usaldame siin. Discordis Heiki kirjutab, ma olen kah just Yakuza nulliga lõpetamas. Endal meeldis ka Majima klubi business ja nüüd teen siis seda kinnisvara staff ja saab storiesid. Lugu on läbi. Hetkel 58 tundi mängitud. 58. Seda on päris palju, jah. Yakuza null ongi nii pikk. Ei, no sa nagu story osa kui selline on mingi 30-ga. Okay. Aga see kõik muu, mis sa sinna juurde saad teha, siis... Ma ei tea, saad ikka mingi 100 tundi äkki välja venitada. Joppan. Ei, vaata, kas me ei vaadanud seda juba? 31 oli meie tundi oli see main. Kas me tüütame sind? Elitisti tüütame. Jah. Aga mingi aku see null. Mis vanast mängus, mis tuli mingi ammu konsooli välja, näeb siit välja. Et... Ei, väga jään. Ma pole kuidas mängida vahepeal. Aha, andeks, kuidas? Vabandust. Lähme siia kaamera taha. Juu, ei. Ei. Lähme kaamera taha või? Praegu. Ma ei tea, ta tegi midagi nagu... Ei, ma tegin seda, kaamera taha, et käisid üles, aga mul käisid juba üleval. Nagu fisting või? Kurat. Niss, nüüd haige inimene. Eks iga ajal oma muidugi. Yakuza 0, main story 31, main mm-hmm. plus extra 65, completionist 139. No not. Okay. Jah. Okay. Selge pildid. Mida mängida. Mm-hmm. Aga sellega on kommentaarid otsa saanud, jätke neid taaskord igale. Kas e-maili ei ole? Ei ole. Kui just vahepeal ei ole tulnud, aga jätke neid igale poole. SoundCloudi, Facebooki, Instagrami, Twitterisse, YouTube'i. OnlyFansi. Instagrami storidesse. Suvalisele õhtulehe postituse kommentaari. Kus peab maksma. Podcast@level1.ee. Maksame raha tagasi. Ah? Maksame raha tagasi. Sina maksad. Mina ei hakka midagi tagasi maksma. Tellimus on mingi 1 euro, come on. Jah, palju, selleks, et kommenteerida. Mis asja? No, jah. Saad lugeda ka, jah. Saad lugeda ja kommenteerida, mis vaatsed. Issund jumal, euro on nii palju, siis lähed reedel pubisse. Ma ossin endale 48 tolli see 4K monitori. 43. No, vahet ei ole. On küll vahe. Jah, üks on väiksel. Suure monitori asja. Ja sellega ma olen endiselt väga rahul. See sunnik lihtsalt nagu, kui ta välja lüütanud õhtul, ragiseb nii kaua. See on nii harjumatu. Ragiseb selle kohta, et jahtub. Sa ära jahtub. Tihti peale mingi üle poole tunni on mööda. Särkin selle peale üles, et teisest toas käis mingi raksu. Ma ütlesin, okei, nüüd on mingi kuradi Plymenori näotu olend siin. Aga nüüd on perse majas. Läheb tuppa vaata, perse on põrandu. Mürka perse! Mürka sina! Oi, mis referentsid? Ma ei tea, mille referents oli. Mürka.
Mürka Perse oli seal preemias. Yeah. Või siis Sipelga 14. Oli hiljem see, jah. Mitte segamine ajada rapperiga Sipelga 14. Oota, Sipelga 14 preemias. Videootid oli ka vahepeal. See oli teine asi hoopiski. Aga seal oli ka põldraosi. Ei mäleta. Ei, see oli see, kus kojamees ja need olid. Jah, kojamees ja mingi teine tüüp. Mingi tüüp, teine tüüp. Teine oli see, kes hiljem sai lapsporno omamise süüdistuse. Nagu inimesena või? Nagu päriselt, jah. Nagu inimesena. Ei, tegelas kujuna. See oli lihtsalt siuke humoorikas sketch. Kes see oli? Mäleta, kas see oli mingi... Ma ei mäleta päriselt, mis ta nimi oli ja kes ta oli. Joel Steinfeld. Ei. Meenutas seda Steni head sõpra Hillar Kohvi. Aga mitmeks aastaks Joel Steinfeld vangi mandi? Kas ta mandi üldse? Ma ei tea. Issand jumal. Aga laulu järgi on 8-3 aastaks. Millise laulu järgi? Winnie Puffi, jah. Joel Steinfeld pandi vangi kaua? 8-3 aastat. Ma ei tea, kas ta vangi võldi. Ta oli küll mingi pedofiilia teema oli tal. Oli küll, jah. Nii. 2. oktoobril 1989 lahkus ta Iisraeli viisaga Nõukogude Liidust Itaaliasse. 2. mail 1990 vahistas Itaalia politsei Steinfeldi Roomast, süüdistades teda sugu kõlvatustes 4, 9 ja 11 aastase poisiga. Mida? Itaalia kohus karistas Steinfeldi 6-aastase vangistusega. Mida pärsit? Pärast vabanemist 1995. aastal tuli ta Eestisse tagasi. Eestis on teda kahtlustatud kehalises väärkohtlemises ja alla 18-aastase isiku suguühendusele sundimises. Aga mitte öelnud. Ja 9. juulil 2002 esines Arnold Oksma ajakirjas Kroonika pihtimusega, et käis alaealisena sageli Steinfeldi juures seksimas. Okei. Vot selline tore seik meie kaasmaalaste elust. That's disturbing, jah. Aga liigume edasi videomängude juurde, rääkides häirivatest asjadest, siis Amnesia Rebirth. Ja me kohe hakkame rääkima Watch Dogsist, aga... Jaa, ma ei tea, mis seal Amnesia Rebirthis häirivam on. Amnesia Rebirth, õudusmäng, üksikisiku vaates kolmas osa seeriasist. Fictional Gamesi poolt, see on teine Amnesia mäng, mida nemad on teinud. Aga seerias kolmas on. Seerias on ta kolmas, sest Amnesia Machine for Pigsi tegi siis Chinese Room, kes tegid siis Tiresteri ja Everybody's Gone to the Rapture'i. Ja see on siis nende mingi... Kas üldse ongi mingi neljas või kolmas mäng? Et kõige tuli Amnesia, siis selle mingid lisapakid, ja siis nad tegid vist vahepeal midagi muud, ja siis tuli Soma, ja siis nad tegid selle Amnesia Rebirthi. Ja ei, ta on õudus mäng. Ma ütlesin väga vähe mängida teda, sest kui ma eile õhtul hakkasin teda mängima, eile eks siis päev enne putkese salvestust, tuleb välja, et teise päev õhtul teeb Steam mingisuguseid korrastusi, et Steam lendasid tööle. Et ma sain siis teada selle info. see tuletab meelde, kuidas ma Ghost Runnerit tehida soovisin mängida. Samamoodi oli ja mingi... Aga see oleks just kiiresti korda. Aga ma ei tea, jah, mis seal on koudsem, on kas see, et 62 sekundis on maksimum, mida ta saab joosta, ta ei lubagi üle selle minna. Või siis see, et ta kukub kuskil 25 sekundi peale, 20 sekundis peale, kui tulevad nii-öelda need mälestuse kohad, kus sa tegelikult samal ajal saad ringi vaadata. Umbes, mälestuse kohad, mida ma pean silmas, on see, sa käid tegelesene ringi, saad katsuda mingit asja ja saad mingi nägemuse minevikust. Ja siis seal langeb nagu FPS 25 peale ja kui see nagu nägemus on läbi saanud, siis natuke aega püsib, kui see oli 25-30, läheb tagasi 60 peale ja ei tea, millest see tuleneb. Võibolla siis üritab filmilikku olla. Filmi see kaadri sagedus on ju tavaliselt mingi 24 või mis ta on. Jah, aga mänguna see ei teotaks. Aga päris halb niimoodi. Aga ta on kohe algus peale üsna teissugune. Amnesia seda esimest ma mängisin, mitte küll lõpuni, sest ta oli hirmus. Tegelikult see ei olnud põhjus, kunagi ei jõunud sellegi lihtsalt. Aga Machine for Pigsi ma mängisin. Ja siin sa oled täiesti, nagu ma aru saan, siis täiesti uus tegelane, üks naine, ma ei saanud aru, mis ta oli mingi lähiseda päritolu, vist ta on teatav aksenti juures. Et olete lennukis ja lennuk kukub kuskil kõrbes, siis pakun need Afrika mandril. Seal oli kaart kees läbi külma, kaart kordagi te vaadanud. Kukub seal alla ja siis ärkad üles lennukis kõik su sõbrad, kaaslased, ekspeditsiooni kaaslased, kes olid lennukis on kadunud.
ja siis sa ärkad üles ja hakkad see ringi vaatama ja sa kohe saab muidugi hästi kiiresti nägemusi. Mm-hmm. Sa ei pea isegi mitte tegema selleks, lihtsalt kõnid ringi, saad, tuleb mustvalge nägemus nii-öelda, sa näed midagi, kas kuuled helisid, sa näed samal ajal oma tausta või siis tulevad lihtsalt pildid sellest sinu lapsepõlvest ja isast umbes, mm-hmm. et tükit jälle esitakse nagu lugu, mitte lugu, vaid siis sinu taustalugu, et kes sa tegelesena oled. Ja siis kohal müstika põhimõtteliselt sellega, et sa lennukast välja jõudes näed, et su kaaslased on kõik juba aega veetnud seal. Mm-hmm. Nad on kõik leitnud koopa, asjad püsti pannud seal, elanud seal ja miks sinna lennukas olid kogu selle aja mm-hmm. täiesti aru saamatu. Ja nüüd tuleb kirjada, mida sa peab lugeda muidugi, tuleb välja, õnneks ei pea lugema, loovad teksti peale. Tuleb välja, et sina veetsid endaga koos aega. Lihtsalt mingil hetkel sa lõpetasid uuesti lennukis, mis oli juba crashinud ja ärkasid selle uuesti üles. Ja su, kõik su sõbrad on kadunud okay. ja sa saad mingi vihje, et keegi kardab, et tunnelites on mingi olend mm-hmm. ja sa saad teada, et sinu kallim Malik, vist oli ta nimi, läks koos teistega siis otsima teisi inimesi, kes kadusid tunnelitest mm-hmm. ära, pluss sind ennast, aga teadas, et seal on mingi koll. Ja siis Malik on sul jätnud siis nagu märgid igal pool tunnelitesse ja praegu sa võtake oma ühe mingi vaese tiku, mis sa leiad, mis põleb väga kiiresti ära, läheb pimedusse. Vaene tik. Mm-hmm. Jah, vaene tik. Purdik. Mitte rikas. Jah. Ja siin, seal ma nagu praegu nagu poolel jäängi. See oligi kogu selle kokkuvõttes, ma jängisin esimesed mingi 45 minutit. Aga kas esimesed 45 minutit olid vähemalt õudsed? Ei. Ta on isegi mitte nagu atmosfäärilised? Ei. Seal ei ole midagi jubeda, sest see, noh, ta on täiesti valges. See on kõrbe kuumuses, mm-hmm. kõrbe päikese käes. Aga kui sa tunnelitesse jõuad ja seal on kaks esimest tunnelit vaatavad sulle vastu, üks on täiesti kott pime, kus ei ole märki juures, et siia võib minna. Siis on see, et ma tahan sinna minna. Aga sa nägi nii kott pime välja. Aga mida nad on teistmoodi teinud, ongi see natuke mänginud ümber selle hirmumehaanikaga. Sest peategelasel siis selle, ma ei mäleta, mis te nimi oli. Aga kas peategelasel oli hirmus? Tal oli konstantselt hirmus. No, okay. Mina vaatasin eemalt, et mis sul hirmus on. Mm. Aga tal on ärevusood ja tal on siis isa vist öelnud, mälestuste kaudu oli näha, et ta peab mingit ravimit võtma, et kui ta liiga vihane on ja liiga palju nagu kardab, siis ta võib kokku kukkuda. Ja see siis väljendub läbi selle, et ekraani ääred katuvad selliste nagu, mitte kombitsed, aga nagu ämbliku võrgub muustad tekivad mm-hmm. igale poole. Ja kui sa liiga kaua oled pimedas, liiga kaua puutub kokku koletistega või millegi hirmsega, siis sa võid meile märkuse, et ta jääb. Eks siis mingi ala ärevushäire või mis? Ja midagi taolist, jah. Aga tegelikult see kogu see mehaanika loodud sinna selleks, et ma natuke olen siis varasemalt teinud, kui välja tulin, nägin developer gameplayd, ongi loodud selleks, et sa oled timedas ja sul on kollid ümber. Mm-hmm. Kui sa pärad tuleb olema, kollid märkavad sind. Aga sa pead tuleb olema vanema, et sa ei kardaks nii palju, sest muidu sa noh, kukud kokku kollide mm-hmm. keskel. Eks siis seal on kogu aeg mingi selline huvitav nagu tasakaal, mida sa pead saavutama. Et kas sa jooksed kollide eest läbi kasutades tikku, kuigi tikku stub ära, kus liiga peal ennast liigutad. Et mida sa ohverdad? Kas see, et sa pääsed kollideest ära või sa kukud kokku oma hirmutõttu? Et see tundub päris huvitav olemata asja, millega saab korralikult veel mängida seal. Aga kõik tundub... Ma meeldis see osa sellest. Mm-hmm. Ja on valmis. No pruunid püksid on valmis. Ma just võtsin, et pesust välja. Jaa. Ready to go again. Ei, tal on ühed kindad, mida ta ei pesegi. Oh. Kindad. Kindlad, okei. Okay. Kindlad. Võtad ühe kinda ja sigaks juks iga korda. Jah, et noh. Igedas, sa oled viis korda kasutada seda ja siis võtad teise kinda. Okei. Okay. Jah, mm-hmm. see oli naljakas. Kuidagi siuke kurb tõsi asja. See oli naljakas. Jah. Aga ei, selles mõttes Anise Rebirthi suhtes esimene minust niimoodi ei alanud ja teine ammugi mitte, kuna esimene teine mäng olid ikkagi ju vanas Härberis. Mm-hmm. Vana Härberi sisemuses solikates mingi kaos õudus on toimumas. Siis nüüd sa oled vanades nagu lagunenud mingi Egiptuse laadsetes mütoloogilistes tunnelites, kus on siis arheoloogilised säilmed ja see loob hoopis teise siuke õhustiku ka, nagu mingi vaatas mingid muume filmi põhimõtteliselt ilma huumorite põhimõtteliselt. Aga kus sa tead, võibolla sa jõuad lõpuks püramiidi välja? Või siis vanas Härberis, see on võimalik. Põhimõtteliselt jah, missiooni parameetrid ma oleksin kohe alguses päris hästi paika, et sa tead, et su kaaslased, kes on nüüdseks kadunud, lähevad läbi mäe. Mm-hmm. Et sinu eesmärk on ka läbi mäe minna. Mm-hmm. Ja kuna kõiki märgid viitavad, et mingi koll hakkab sind jälitama või neid on mitu, siis ma teadsin, et kui ma siit 45 minutest nagu edasi mängin, siis ma hakkan
vaikselt põgenema mingite kollide eest. Et kinnas saab täis. Jah, jah, täpselt. Jah. Sest on ju ikkagi amneesia mäng, et ma tean, mida see endas kujutama hakkab. Mm-hmm. See tähendab kontrolli vajutamist ja aeglaselt kükitamist. Kuulad, kuidas su tegelane ohib oma ette, sest ta kardab. Ja siis, kuidas su see vaateveli kogu aeg muutub jamaks, sest sa ei näe. Plus ma tean, et ühel hetkel sa hakkad räägit jooksma mingit vastaste eest. Hästi awkwardly või piinlikult hakkad neid uksi avama, sest need kunagi isegi esimest kahes mängus ei vastanud tegelikult selle hiire liigutusele, mis sa tegelikult tegid. Mm-hmm. Et noh, sellest see muidugi see pinge tuleb, et sa ei saa seda kuret ust lahti, aga mingi värdi ei sooksa selle tagant järele sulle. Aga ei, tundus lõbus. Ja noh, lõbus selle ajal ma pean silma, see tundus õudne tegelikult ka. Mm-hmm. Et ma olen valmis vastu võtma. Oled valmis karjuma nagu PewDiePie aastal 2010? Jah. Siis kui ta popiks sai. Vist oli, jah. Mm. Esimese amneesega põhimõtteliselt täna või mingi aastat tagasi. Siis ta oli vaene väike poiss kuskil Rootsis ja nüüd ta on mingi multimiljonär. Kuskil köögi nurgas, pisikeses korteris tegi videoid. Mm. Jah, nüüd ta on mingisugune 20 või 300 miljoni väärtuses ostetud mingi Malibu maja, mingi Jennifer Anistoni maja kõrval. Tõepist Inglismaal või? Okei. Okay. Aga jah. Nõides point on sama. Nagu see kirjast. Ta on L-Ace ka kindlasti maja. Russelt on, jah. Kevin Spacey vana maja. Kevin Spacey! Mis just Spacey? Või tea, mulle meenus Brat 2 ja seal oli Kevin Spacey referents. Siis me rääkisime Joost Einfeldist. Ja see kõik tuleb nagu ringi tagasi. Call of Duty ja Advanced Warfare, tead küll nagu. Jah. See on nagu 6 degrees of Kevin Spacey. Et ühendad erinevad asjad Kevin Spaceyga. Jah. Nii head kui ka halvad. Jah. Rääkides headest ja halbadest asjadest, siis selline uus mäng nagu Watch Dogs Legion. Nüüd kui podcast välja tuleb, siis on ilmumis kuupäev, on ju, 29. Jah, jah. Jah, väga hea. 30 on reed. Nüüd on see väljas, ja, ja. Nüüd me saame sellest rääkida. See on Watch Dogs. Aha. See on avatud maailmaga, sul on mobiiltelefon, millega sa häkid põhimõtteliselt kõike. Ainus erinevus on see, et sul ei ole mingit spetsiifilist tegelast. Sa valid alguses mingist portsust ja siis sealt edasi värbad igasuguseid suvalisi tüüpe, kui sul nagu vähegi tahtmist ja viitsimist on. Seal on mingi permadeath mood ka, et kui sul ei ole rohkem neid tüüpe värvatud, siis siis on sul noh, pupu. Oota, ehk siis, kui sa oled 10 tüüpi värvanud, siis sul on põhimõtteliselt nii-öelda 10 elu. Aha, see on meil huvitav. Jah, et kui sa surma saad missiooni jooksul, siis on nagu selle tegelasega kõik, aga mina muidugi ei mängi sellega, sest miks ma peaksin, ma ei ole masohist, on ju. Aga see on põhimõtteliselt suhteliselt siuke by the numbers Ubisoftilik mäng, käid mööda suurt kaarte ringi, see on seksioonideks jagatud, seal on igasugused propagandad, mida sa häkkima pead enda teedseki propagandaks ümber siis, et on hea propaganda ja on halb propaganda. Ja nagu tornitsis või mingid valjuhäldid või midagi? Ja lihtsalt suured mingid LCD ekraanid, kus sa paned enda logo peale, siis me we will never give up. Okay. Eks siis Division 2-st suht? See oli ühes ka vist. Oli või? Ma ei mäleta. Kahes oli küll, sa pidid mingi nii-öelda selle ruupari seal ära valutama, et siis saaks oma selle mingi propaganda. Ja võibolla tõesti. Ühesõnaga, oota. Ma alustan algusest. Kõige esimene missioon on see, kus sa oled mingi James Bondiliku tüübiga kuskil parlamendi hoone all ja üritad ära hoida seda, et mingid pommid plahvataksid. Kes on leivased 5. novembril? Ei, vist see, mitte. See tüüpi ei ole Guy Fawkes või mida? Ei, see ei ole Guy Fawkes, jah. See on mingi Zero Day organisatsioon. Mööda lastud võimalus. Zero Day nimeline terroristi organisatsioon üritavad siis teedseki nii-öelda süüdi lavastada erinevates plahvatustes. Okay. Ja siis kui need plahvatused siiski juhtuvad, sest ilmselgelt nad juhtuvad, siis Albion, mingi suuke turvafirma, suuke, kellel on hästi palju võimu miski pärast Londonis, hakkab neid jahtima ja siis hakkad nii-öelda vastu võitlema nendele. That's about it. Divisioni juurde tulles, siis seal on üks varasematest missioonidest viib siin kuskile nii-öelda
pagulaste laagrisse või midagi siukest, mingi siuke sarnane asi, mis on ka nagu hästi selline räämas ja hästi palju mingid igasugused prügi ja siukest asju vedelb. Siis mõtlesin, et kurat, see on nagu Division, et seal oli täpselt samamoodi, käid kuskil hoones ringi vaatad, et toa siin on mingi hästi palju lihtsalt rämpsu. Keegi millegi pärast kõik nagu rämpsu tuppa toonud. Ja siis mõtled, et aah, jah, Ubisofti mäng nagu. Neid kuredi efekte ja particle, mis sinna on võimalik toppida. Ise viskasin, vist eile viskasin mingile striimile ka korra silma peale, siis võinud siuke, jah, ikka striim oli. Ja tundus siuke täpselt Watch Dogs ja lihtsalt uues linnas teed põhimõtteliselt samu asja. Parem välja kui Watch Dogs kaks? Jah. Jah, vist. See tähendab, nagu sa väga hästi ma nagu saada, väga, on, väga otseselt aru ei saa. Muidugi ma mängin seda vana PlayStation 4 peal, et see on nagu sealt võibolla see erinevus nii hästi silma ei paista. Ta näeb kena välja, ta ei näe kole välja ilmselgelt, aga lihtsalt, et so far ma olen seda mingi 4-5-6 tundi äkki mänginud. Praegusel hetkel ei ole nagu midagi sellist, mis oleks panud ohetama ja ohetama, et oi, see on tõesti nagu see on näha, et see tuleb ka uue generatsiooni peal välja. Mm-hmm. Et ta on tore mäng, kui on sul on siuke nagu ajud varnas, vaata nagu ikka Ubisofti mängude puhul. No, ta on siuke safe mäng, mis yeah. sa ostad selle mängu, sa tead, mis sa saad. Yeah. See on ikkagi samamoodi lahe ja edgy ja tegelus. No, mitte väga. Üks asi, mis on nagu siuke negatiivne element, on suhteliselt halb hääl näitlemine. Sellepärast, et kõik need Ubisofti mängus halb hääl. Ei no, selles mõttes, et Ubisofti mängudes on hea hääl näitlemis ka olnud. Aga seal on nagu kuidagi siuke ekstra halb, sellepärast, et kõik need nagu tegelased, kelle on sa mängid, on täiesti suvalised, on ju. Ja siis ei ole, sul ei olegi nagu mingit sellist momenti, et oh, et see on spetsiifiliselt disainitud tüüp, on ju. Kutsume Nolan Norti talle häält tegema. Mm-hmm. Et kõik on mingid siuksed, ma ei tea, noh, sorry, aga siuksed teise järgulised häälnäitlejad, kellel on õnnestunud saada siuksed kolmika mängu praegu. See on see ilmselt see ohverdus, mitte ilmselt või ongi see ohverdus, mis nad pidid tegema, kui nad võtsid vatsu otsuse, sa saad ükskõik kes olla mängus. Mm-hmm. Sa ei saa ju palgata mingid. Plus see, et see on vist suut pandeemia lõpetatud mäng ka, et võibolla mõned voice actid ongi kuskil kodus tushiruumis tehtud. Ei tea, jah. Ja, aga ta on kuidagi jah, siuke see, et sa mängidki ükskõik mingite suvaliste tüüpidena, see on ka muidugi see, et sa ei saa sinna väga sisse elada, et sul ei ole nagu kellele kaas elada. Need on mingid täiesti tundmatud näod, noh, neil on mingid nimed ja mingid backstoryd olemas, aga see, sellest jääb kuidagi väheks, et kui sul nagu Watch Dogs ühe puhul vähemalt sa said vihata Aiden Pearce ja sellepärast, et oli nii kuridi suur kuivik Brooding Dark Knight ja siis Watch Dogs 2 puhul Markus oli nagu jee, yeah, see on nagu siuke fun vend, temaga saab alati pulli ja siis kolmandas episoodis on nagu lihtsalt mingid tüübid. Jah. Et nagu see ei mõju samasugusena, et nagu sa ei vihka neid sellepärast, et nad lihtsalt on seal, aga sul ei ole nagu lõbus nendega mängides sellepärast, et neil ei ole mingit iselooma. Mm-hmm. Ja kui on, siis nagu seda hästi vähe. Aga kuidas siis seda nagu lugu jutustavad? On seal mingi püsiv element siis ka nagu vastasi kujul on vastaste hulgas mingi nende boss või mingi, no, mingi, jaa, see, mingi super näiteks, so far on nagu ma rääksin on võitled selle Albioni vastu iga üks neist värvatavatest kuulub TCK hulka, kes üritab nii-öelda enda mainet puhtaks pesta ja siis noh, mängu alguses sa valid mingi suvalise tegelase ja tema hakkab nagu neid järgnevaid inimesi värbama ja siis ütleb, et oh jaa, tule TCK, me üritame hästi palju head teha. Ja siis mingi täiesti suvaline vend, kes pole võibolla mitte kunagi arvutiga kokku puutunud, noh, mingi ehitaja, ütleb, davai, ma tulen, ja siis lähed selle tüübiga järgmisele missioonile ja häkid nagu kuredi fucking võlur juba, no. Okay. Kübervõlur. Aga noh, siis mäng eeldab, et et nagu absoluutselt, inimesed oskavad häkida. Jaa, absoluutselt iga inimene Londonis on valmis liituma TCK-iga lihtsalt nagu niimoodi, neil on kõigil olemas nutiseadmed, millega nagu tõmbavad kuredi valgusfoore punaseks ja ma ei tea, mis veel tõkkeid ülesse ja kõik muud veel. Nojah, see on nullivad troone ja natuke veider element. Aga samas, mida siin sisse teevad, et nüüd tuleb koolitus, ma hakkame koolitusele püüma. Mm-hmm. Et noh, see oleks pelikaavam selle koha peal. Pigem võiks olla lihtsalt looline valik, et sa mingid kindlad need häkkerid on liina peal, keda sa üritaks nagu sinna. Nojah, kui sa oled ehitaja, siis ehitaja saab abi küsida teistelt häkkerit liitu.
ja kõik ei tegi see ükski äkida nagu siis, aga kas kõik saavad siis tulistada? Seal on mingi nii palju kui ma olen nagu värvanud neid, siis igal tüübil või noh, peaaegu igal tüübil on mingi okei, okay, võibolla, oota let's back up. Paljudel tüüpidel on mingi spetsiifiline relv, näiteks on ehitajatel on mingi naelapüstol, millega sa saad tulistada. Suvalistel vendadel võib olla mingi siuke elektripüss, et lased mingid laengud. Mis on, see, mis neid kummi plönne välja, siin Nerf või mis no, jah, Nerf ka. See oleks teoreetiline valik. Seal on mingeid tüüpe, et kui sa vaatad nagu mobiiltelefonist nende infot, et oh, tal on automaat. Et seal on nagu valikuid nagu selles mõttes on. Aga... Oota, aga kui ma võtan üle näiteks juuksuri, kes ta ründab inimesi fööniks, loobib, siis... Ei, ma arvan, et siis tal oleks see klišeeline, see elektrilaengurelv. Või siis see habema, mis nuga, millega saab kõri läbi. Aga jah, see on ka vaata see, et sa et, värbesin selle ehitaja, ja ta oli nagu mis juhu, et ma ei tea, kas ma ikka tahan. Tule, tule! No heakene küll. Ja siis järgmisel missioonil lähed ja tapad valimatult inimesi. Mm. Sest sa usud sellesse eesmärki nii väga lihtsalt. Eks siis kõik on võimelised kohe häkkima mm-hmm. ja kõik on võimelised kohe teist inimest tapma. Jah. See on... Ühtegi küsimust ei ole. Jaa, London on lihtsalt tulevikus nii pekki samadega. Kõik inimesed on viimse piirini viidud. Samas ega see nüüd ei ole ka mänge, aga teine osa ka on selline mäng, kus me hakkame küsima, et mis on usutav. Ja, et see, no see ei ole see mäng. See on lihtsalt kellegi selline visioon tuleviku maailmast. Okei. Aga ta on ikkagi selle koha pealt, kas on lõpust mängida need elementidega, mis esimese osas juba tutvustati. Nagu see no, mingi teetõkkete üles tõsmine, inimeste häkkimine, kaamerate häkkimine, relvade autode häkkimine. Natukene jah, ikka. Uh-huh. Siis kui lähed ja seisad kuskil ristmikul ja lihtsalt häkid järjest autodesse sisse ja teed suure selle ummiku ja kuniks nad kõik õhku lendavad ja siis kordad seda. See oli päris naljakas pool tund, kui ma... Sina, kes sa osa teetsekis, kes tuleb Londonit pääsa. Jah. Tulin just sellest nii-öelda pagulaste laagrist, et jah, ma aitan teid, teil on nii raske. Ja siis läksin sinna ette ja lihtsalt tapsin inimesi. Mind on süüdi kaotselt. Ma ei ole terrorist, lähe tänavale. I'm gonna commit some terrorism. Jah. Aga see oli naljakas sellepärast, et kui mingid mootoratorid tuled, siis nad lendasid mingi... Aga mitte nagu nii-öelda loomulikult, vaid siukse lihtsalt... lendasid sealt pealt ära, nagu samal ajal ikka jalad olid harkis. See nagu, kuidas ta mootab. Lihtsalt lendab natukene algus ja siis alles saab aru, et oi, mul ei ole enam midagi, see on niisugune veits multikalik. Okay. Kuidas autode ja helikopterit juhtumine? Helikopterit seal ei ole. Lennukid ka ei ole. Ei, kus sa sõidad sellega seal Londonis? Droone saad juhtida. Londoni kohal lendad? Jah, väiksed droone saad juhtida. Hmm. Ja siis seal on nagu sellised cargo droonid ka, mille peale sa saad ise minna ja siis hakkad juhtima seda. Okei, on enda näiste aeglased. Aga kuidas auto juhtimine on? Jah, see on normikas, I guess. On hullemaid, on paremaid olnud. No parem kui GTA 4, ma usun. Parem kui GTA 4, jah. GTA 4 jää mingi peksu võtseles osas. No siis sa pead lihtsalt armastama seda kõrdi simulatsioonilikku juhitavust enda arkaadilikus mängus, mis on kõige veidram kombinatsioon üldse. Aga kas tasub välja käia 60 eurot selle mängu eest? See ei ole 60, see on vist isegi 70 või 80. Ei, see vist oli 60 või? Ei või? Kas see ei olnud nagu üks nendest tänavustest mängudest, mida Ubisoft ei ütles, et nad ei tõsta? No võib olla. Või noh, Eesti mõistes 70 ja siis sealt on 80 järgmest. Ta ei ole enam mitte müügil siis Uplayst, nüüd on see Ubisoft Plusis. Ah jah, see on ka selle Uplay ümber nüüd ju. Või mingi Ubisoft Connect oli ja mingid värgid. Ühesõnaga peab uurima seda. Saate käigus sellepärast, et selle ma unustasin siia tokki lisada. Aga googeldamisseksiooni lõpetuseks seal vist on... Oli vist see mäng? Never mind, ma ei julge pead onda. Ühesõnaga see jookseb enam vähem okeilt. Ja väga suuri tehnilisi probleeme ei ole silma hakanud. Aga kui need plahvatused toimusid, siis ta hangus küll korralikult. Oi. No see on ilmselt juba see baas PS4. Seal oli hästi nii palju mingit jura ja mudri ka. 60 eurot on ju Epic Games'i poes näiteks. No see on PC. See on PC, jah. Eks siis 70 konsoolidel. Ma ei tea, ma pigem võibolla ootaks soodukat.
aga see ei ole nagu mingi selline, et oi, see on päris sõike 20 eurtsi mäng, see on sõike isegi 40-50 on okei. Okay. Kui oli juba eelmise kahe mängu fänn, siis jah, et see on nagu, kui sul nagu see mängitavus on eelkõige tähtis, siis on nagu lebo valik. Uh-huh. Aga lihtsalt, et ta ei paku midagi uut ja see lugu ei ole ka üldse mingi sõike nii intrigeeriv. Siis ma arvan, et ma ikka kootan novembri ära ja sukeldun sinna Valhalla maailma. Kui kaks Ubisofti mängu tuleb nüüd välja, et pigem võtaks selle teise. Mm-hmm. Aga selle Legioniga tuli mingi teine asi ka välja, mingi Watch Dogs. Kokku kirjutatud Watch Dogs, mingi mobiili asi. Kokku kirjutatud Watch Dogs. Nad olid nagu sõnastanud seda teismoodi, et see paistaks silma, aga ta oli kas mobiilimäng või mingi lisaasi, mingi rakendus selle mänguga. Absoluutselt ei tea, mida sa silmas pead. Võtta neile Google välja. Watch Dogs. Aga kokku kirjutatud. No ta oli teise sõnastusega meelega tehtud, et no, sinu võistaks või midagi. Mm-hmm. Okei, aga siis arvuti peal pidi ta üsna nõudlik olema, vaadates tema neid süsteemi nõudeid. Ja kui sa ray tracingut tahad, siis jah? Ja, see on niikuinigi jälle see peale pandud see asi, mis minul Division 2 tuksi keeras FPS-i mõttes. See DirectX 12 rendering. Mul oli see peal, ma olin, miks mul 30 FPS on see kuradi Division 2, mitte midagi see on taru. See kaart ei jaksa seda välja vedada. Noh, võtsin selle maha, oli 60. Okei, okay, thanks. Mm-hmm. Ja tuba oli kõrbe haisu täis. seda niikuinii. Okei. Okay. Jätkame uute asjade lainel. Allan on mänginud Hyrule Warriorsi demo. Jah. Siis, ma jõudsin täpselt seda enne podcasti salvestus seda paarkümmend minutit mängida. Uus Hyrule Warriors Age of Calamity, ja, mis ilmub siis, novembris. Just, ja mis kasutab siis Breath of the Wildi seda visuaalset stiili. Mm-hmm. Ütleme nii palju, kui ma jõudsin seda mängida, siis esimene võibolla asi, mis sulle silma paistab, on kaadrisagedus, et no esiteks on see, et Breath of the Wildi graafika Switchi jaoks oli ju päris kobe, mm-hmm. aga kui sa paned sinna nagu massiliselt neid vaenlasi tüüpe juurde, et see siis nagu veits tõmbab seda kaadrisagedust alla, aga sellest olenevalt ikkagi tundus juba väga mõnus madistamismäng ole, et ja ma ei tea, ma mängisin handheldis seda ja siis see resolutsioon vahepeal ikkagi kõikus ka päris korralikult, et mm-hmm. läks. Ma arvan silma järgi, et kuskil sinna 480p peale, sest vahepeal ikka muuts nagu väga siukseks blurriks asi. Aga ei, ootan seda mängu, et siuke esmamulje esimese paarikümne minuti puhul nagu jäi väga positiivne, et kindlasti ta on mängida. Tundus sellest palju parem versioon kui need Dynasty Warriors. No, ja musomängud. Ja musomängud, et ütleme, et võibolla siis nendest siuke kõige parem. Hmm. Ma tahaks ka nagu proovida seda. Ma ei tea, kas ma viitsin temaga jaurata. Ma ei tea, miks mitte. No, või arvad, et õritad ennast hakkab meeldi. Ja. Alles novembris. Mm-hmm. See peab nii kaua ootama, come on. Mm-hmm. Kauas on järgmine nädal. Ei ole, see tuleb mingi novembri lõpus midagi sellest. Ja 20-ga. November on käes, kui Die Hard tuleb telekasse jõulud. Ja. Hells yeah! Harry Potter! Rääkides jõulud, üksinda kodus! Käisin täna Titanic. Rimis ja Rimis olid juba jõulukaunistused müügil. Ah, mõtlesin, et sa räägid sellest, mis oli kõrdi Rakvere liha kombinaadi, mingi üksinda kodus, mingid asjad. Mõte, mida? Mingid vorstid või jälda. Seda jagati Janni Discordis, kuidas sa ei näinud? Mul ei ole aega kogu aeg ka vahtida kõik. Rakvere liha kombinaat tegi mingi uue reklaami. Äkki võibolla. Kus on mingi toode oli see. Üksine kodus referents. Ja see oli, oota. Sten, ma arvan, et sa võiks jätkuvalt selle tema ära leidsin. Kaks lihataskut sulajuustu täidisega üksinda kodus. Ja üks veiseliha piff üksinda kodus. See on siis niimoodi, et neile, kes ei saa nagu koronaviirused, et tu jõudutele perega kokku, siis on üksi kodus sööd ühti vinkut. Ma eeldan, et see on mõeldud neile, kes on üksikud. Mm-hmm. Finally! I can eat! Mm. Või siis on saad kaks juukest pakki osta Tinder teidi jaoks. Jah, yeah, tule mu vinkut.
Peaks olla isegi lõpuni öelda, okay. Nii, oota, Hyrule Warriors, siis tema soovitab mängida. Asi nagu eskaleerus Hyrule Warriorsist kuugi vinkude järamise. Oota, kuidas me sinna jõudsime praegu? Rakvere. Nii, Rakvere hea kombinaat. Kes teeb viinerid? Üksinne kodus. Ah, jõulud Die Hard. Jah, yeah. Wow. Yeah. Yeah. Sa läheks päris kiiresti. Lepase reega. Mm-hmm. Lepase reega läheks tõesti. Aga ei, mäng isene, sest noh, selles suhtes, et sa ei saa väljasti minna, graafiliselt on ta täpselt identne Breath of the Wildiga, et lihtsalt see, kui sulle manatakse sinna ekraanile, ma ei tea, tuhande pealine hord, siis ilmselgelt Switch ei jaksa seda ära renderdada kõike. Aga sellest olenemata nagu ta ei ole nagu mängitamatu, ta ei ole nagu see Deadly Premonitions 2. Mm-hmm. Oi, jaa, jaa. Peaks vaatama, kas see on, see on paremaks, Euroniks, paremaks tehtud vahepeal. Ei, no see oli omapärane mäng too. Seal oli sellest ägedust küll. Mm-hmm. Kaint viitsiks üle elata seda avatud maailma seksioone. Aga muidu Switchil on palju sellised mänge, kus tekivad nagu ilmselgelt need nagu jõudluse probleemid. Ja, sinu palavalt armastatud Cloudpunk. Aha. See, ma tellisin selle Switchile omale, aga kohati nagu kahetsin, aga samas ma võtsin selle nii-öelda, mis ta siis on limiteeritud versiooni, et ta on nagu karbis füüsiline väljalase. Et idees ma arvan, et ma ilmselt ostan selle PC peale lõpuks, sest uudistes vist ei räägi sellest, aga talle tuleb see kokpiti vaade tuleb ka ja, sinna. Jah, ja, nüüd on täielik first person mäng. Ja. First person siis hover cabi juhtumine ka nüüd. Mm-hmm. Ma kõtlete, kuidas see tööl hakkab seal, siis navigeerimine nii kuni keeruline. Ah. Ei, see navigeerimine seal juba auto vaates on keeruline mõne võrra, et first person vaates võib veel huvitama olla. Aga see on siis nagu, see ei ole ainult nagu third party mängude probleem, see on siis nüüd enda mängude probleem. Ei, no see Hyrule Warriors tegelikult ei ole üldse nii-öelda first party mäng, see minu meest oli ju selle sama vist, kes neid tainest... Koi tegma, jah. Jah, et see ei ole, jah, et see on lihtsalt nagu nad teevad nii-öelda koostööd siis... Okei, okay. Aga kui ma lihtsalt mängin mingit, noh, vanemalt mängu nagu Breath of the Wild, siis seal seda probleemi teki. Ei, seal on ikka tavaliselt 30 kaadrit on kindlasti. See on mingi suht arva mingi väga intense asi, handheldist enam. Kui ma mängin mingit Witcher 3, siis on oodata juba, et ühel hetkel FPS langeb ja masin muutub kuumaks ja... Ei, kuumaks, kusjuures mul ei ole Switch kordagi vist läinud. Tokis vist ühe korra oli, kui... Kui see oli otse ahju kõrval, ei, talvel, kamina kõrval. Ma vist mängisin Witcher 3 mängisin, jah, siis ta hakkas hullult tundama seal dokis, aga handheldis... no põhimõtteliselt lõpuks see, kui vent ikka nagu täist uurida läheb, siis... I'm in pain! Käib seal. Aga jah, ütleme niimoodi, et peamiselt on probleem siis third party mängudega kui first party omadega. First and Barton. First and Barton. Mis kui ta näite, väga palju teaks on see korralik turn-off. Et sa ei saagi osta tegelikult, sa ei taha osta third party mänge endale teades, et nad jookse tegelikult korralikult, olgugi, et nad ikkagi tehakse sinna konstantselt. Jah, samas Switch ei olegi nagu nii-öelda nõudlikule mängurile kunagi orienteeritud. Ei, no seda küll. Ma ei peagi silmas, et see mäng peaks olema nagu hea nagu välja nägema seal. Pigem see, et ta võiks ju vastata standardile, et ta jookseb konstantselt 30, aga kui ta vahepeal jookseb alla selle ja muutub liiga kuumaks, siis on nagu tundub veits, nad on teadlikult teinud, jätnud selle mänguversiooni liiga võimseks selle konsooli jaoks. Või siis on saanudki teismoodi midagi teha, sest see oli niigi võimas mäng juba. Et sorry, parandan, ei on Witcher 3, Crysis oli hoopis. Oi, plinn. Crysis on mingi nali, mis on, peaks ostama selle endale. Crysis Switchil on tõesti nali või üleüldse see remaster on nagu mingi fucking nali. On, see ei jookse mitte ühegi masina peal. Okay. No siis mul pole ilmselt mõtet, et hakata proovimagi. Ja no, Crysis on nii kui igav mäng, nii et vahet ei ole. See on lihtsalt sa 50-40 eurot prügikasti. Et vaatad, et mängin 15 minutit, issand kui elus, ja sa hakkad jõud gameplayse, issand kui igav, panen kinni. Põmst. Jah. See Crysis pole kunagi kiidetud kui mängu. Head mäng. Kõik ja, lihtsalt, oh my god, can it run Crysis. Ta on pigem tech demo. Nii äge. Need tulnukad ja mis põhjakorealased siin saarel. Muutusin kurvaks selle peale, kui ma hakkasin mõtlema, et ma olen Crysises Switchi peal mingi 4 levelit läbi mänginud. Milline aja raiskamine. Suhteliselt, jah.
Aga ma olen vist ainult introt natukene. Aga Crysis 2 ja 3 tegelikult. 2 oli saanud, mulle väga meeldis ja. 2. Ma kahe mängisin poole peale. Ma tegin kahe läbi. Okei. Okay. Ette võtame selle seeria. Selged pildid. Kuna me juba olime Nintendo Switchi lainel, siis veel uutest asjadest. Pokemon Sword sai, ja no Shield ka sai viimase teise DLC, Crown Tundra. Jeesus Kristus. Kuidas on? Tavaks. Paket. nagu nimest võib arvata, siis lumised alad. Käid ringi, püüad Pokemona. Ja that's about it. Okei. Okay. Pole nagu väga midagi öelda. Aga... Seal alguses on mingi teema, mis on natuke erinev, on see, et sa lähed mingisse koopasse ja siis seal on nagu järjest neid kuridi reide, vaata, kus sa võitad enda suurte Pokemonidega, mis Dynamax raid ja siis on mingi 4-5 võitust järjest ja seal on mingi, sa laenad ühe Pokemoni, ehk siis sa ei kasuta enda Pokemone ja siis mingi kolme selle AI kaaslasega või sõpradega saad seal möllata ja püütud Pokemone välja vahetada enda praegusega ja midagi siukest. Ühesõnaga trööpad võõraid Pokemone. Jah, aga see oli veits tüütu, nagu need raidid on vist kõige vähem meeldivad asjad minu jaoks üldse selle Pokemon Swordi või Shieldi juures, nii et see nagu väga ei kiskunud kaasa. Kas see raidi teema, kas see kuskil varasemates ka oli minu mõelest nagu ei olnud, et see on mingi Pokemon Go-ga nagu sisse toodud asja? Vist jah. Okei, okay. Sest need raidid on jah, siuksed Pokemon Raidi Go's. Raidi tee. Jah, Pokemon Go's on see ka nii fucking tüütu lihtsalt. No sellepärast ma ei teegi neid. Sellepärast ma lõpetasin taas kord Pokemon Go mängimise. See oli vist siis, kui pand, või no, nagu see eri olukord algas, mõtlesin, et no, mis ma ikka lähen, kui uues ei saa käia, väga. Jah. Aga jah, see DLC on... On. Ma ei tea, kas ma... On ta enda raha väärt. Ma ei mäleta, palju see maksis. Ise, ma ostsin selle kordi Season Passi kunagi. Aha, jah. See suvel tuli see, see esimene. See oli 29.99. Võibolla. See esimene oli okei, nagu seal oli hästi palju mingid erinevaid, erineva fiiliga alasid, aga kuna see on kõik senimaani, tundub kõik ainult lumine olevat, siis seal nagu rohkem seda nii-öelda samasugusust ja see muutub tüütuks. Aga mis veel Switchi peal mänginud oleme? Mario, oota, kuidas see oli? New Super Mario Bros. U Deluxe. U Deluxe. Sõna otseses mõttes U Deluxe. Jaa, kõige lambisem mäng üldse. Oh, fucking frustreeriv mäng on see. Kõige tarbetum Switchi port üldse. Selles suhtes, et nagu tõsiselt Mario mängude mõttes ma olen selle mängu puhul olen pettunud. Ta on kuidagi nagu siuke wonky as shit. Ta on kui Wii uud siis üle toodud. Yeah. Yeah. Okay. Ja see kunagi kui see Wii, ei oota, see seeria sai alguse ju DS-i pealt tegelikult. Ja siis kui ma nägin seda Wii versiooni, kus oli nagu see nelja mängi ja koostöö või noh, nii-öelda koostöö, siis sa said seal käru ka keeratuks teha, siis mõtlesin, et oi, plin, see on nagu nii lõbus, tahaks ka. Siis ostsin Wii U endale, vaatasin, et too siin on ka selle järjeosa, nii-öelda ostsin selle, mõtlesin, et okei, davai, nüüd hakkame mängima. Ja siis iga kord mõtlesin, et ta on igav. See on nii igav. Ta on igav, jah. Jaa. Siis ta... mängid selle kuredi selle sõpradega koos ära. Siis mõtled, jah, tegelikult on see veits tüütu, kui keegi mulle pähe ronib, kui ma samal ajal, kui ma tahan mingit missiooni lõpetada. Ja siis sa ei mängi rohkem seda sõpradega, mängid üksi ja siis mõtled, KTM, see on nagu nii lamp. Ei no, selles suhtes, et ta nagu sisu poolest on ikkagi siuke nagu tavaline Mario platvormikas, aga lihtsalt ta kuidagi mõjub igavalt. Et kui, noh, 3DS-i peal ma mängisin seda New Super Mario Bros. 2 või mis osa seal oli? Kaks oli vist see müntidega või? Vist. Kas sa kogusid hästi palju münte? Jah, mitte et sa seda selles... Juude laksis idee. No see igas Maarjas kui... aga seal oli nagu retsilt. Seal oli nagu retsilt. Seal oli terve kraan lihtsalt konstantselt münte täis. Okei, okay, see mõttes mul on väga... Kapitalism! Mul on raskus aru saada sellest, et miks ta igav on siis? Mis teeb sellest nagu igava mängu siis? Leveli ta see ainult, ütleks. Jah, aga ta on töötav samal põhimõttel nagu iga teine... No, feel on ka veits. Ta on platvormik. Paremad vasakule. Jah, aga see feel on ka veits siuke floati.
Okay. Et see ei tundu nagu hea ja siis kui see ei tundu hea ja kõik, mida sa vaatad, ei näe nagu lahe välja, siis, siis tekib nagu igavus. Et siin on nagu, no võt, seal on ka see, et sa nii-öelda liigud selle maailma kaardi peal ringi ja siis lähed nagu sellesse levelisse, eks. Ja siis siin on nagu maailma kaardil on mingid siuksid nii-öelda sulle segavaid elemente pandud alas ja mingi toru, kus see taim välja tuleb ja et sa ei saa nagu missiooni otse minna, vaid sul on see fucking taim ees ja siis sa pead ootama, kuni see enda torusse tagasi läheb ja siis sa saad üle minna. Siukes nagu ebaolulist jura on sinna nagu liiga palju lükatud. Jurr! Ja noh, ma ütlen, et see leveli design on ka siuke kohati frustreeriv ja kohati nagu üliigav lihtsalt. See frustreerimine, frustratsioon ei tulene siis sellest, et see et oleks nagu liiga raske või, või, või... Ta on nagu otseselt ei ole raske. Mis ma tähele pain oli see, et ma hüppasin ääre peale ja siis mäng registreeris selle nagu ma oleks mööda hüppanud. Ehk siis ma nägin, kuidas Maarja nagu liikus tagasi kukkus alla. Oi. Ehk siis ta näits nagu vigase mängu... Ei, ta ei ole viga... No, ma ei tea, millest see tuli. See võis olla mingi siuke hetkeline paag, aga oligi see, et noh, oli see nii-öelda laava maailm. Hüppasin ääre peale kenasti ära, nägin, et Maarja oli ääre peal ja siis ta vajus lihtsalt nagu... Nagu alla. Ja kaotas mingi... tasakaalu ja kukus alla. Jaa, jaa. Äkki see oli lihtsalt vase liiniga kokku tõmmatud see nurk seal. Spetsiifiliselt. See üks koht oli vase. Yes, Bowser. I got you. Ma proovisin seda mitu korda ja sama koha peal nagu mingi üle paari korra juhtus seda jälle, et ta nagu libises kuhugi laava sisse, siis ma olin siuke fuck me ausin. See ei ole bug, ma olen, see on osa. See on it's a feature. Et selles suhtes ma pigem hetkel ootan, et võibolla järgmisel palgapäeval Odyssey lõpuks ligi juht see ära mängida. Või siis Mario Kart 8 või mis iganes. Jah, võibolla. Mario Kart 8. Deluxe. Ja selle või ka. Samuti Deluxe. Ja. Mm-hmm. Aga see on hea Deluxe. Jah. See on väärt pakett. No Mario Kart ei ole kunagi vist halb on ta. Ma ei tea, ma tahaks jagada enda mulje, et selle uusima kohta aga ei saa. Millis uusim? See on. Ja. Home circuit. Ja, mulle, sorry, mul läks juba meelest ära, et see eksisteerib. Ma arvan, et paljud ei läks. Uus, ei, see on juba väljas. Tuli välja. See on see, mida Sten on kaks nädala tooda. See on see, see on see autoga. Okay. Autoga versioon, jah. Aga one of these autoga days. Versioon. See on puldi auto kaasas. Okay. Ehk siis ta on siuke mäng ise tasuta. Seda sa saad e-shopist alla laadida, aga sul on seda autot vaja. Et seda mängida. Ja see nagu... auto koos nende raja ääriste ja elementidega. Et see on sul toas nagu põrandal. Ja. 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 Ja siis liigutad seda ise. Ei mitte ise, ei. Sa mängid switchiga. Aga puldigi juhid seda puldi autot. Ja. Switchi puldigi juhid seda autot. Switchiga. Kogu switch on nii-öelda pult. Selles kontekstis. Ja ekraanil samal ajal jookseb siis Mario Kart ise. Jah, ja siis rada, näed... mille sa oled sisse joonistanud ja siis nagu nii-öelda vastased, seal nii-öelda graafiliselt esile manatud vastased. Vau, päris äge. Ehk siis jah, sellel kaardil on kaamera peal ja siis sa saad enda toas ringi sõita, siis sul on ekraani peal on samal ajal see sama pilt, aga lihtsalt sul on nagu siis juurde joonistatud see nagu piirid ja asjad plus vastased. Aga siis need selle sõiduraja sa pead ise kokku panema. Ja. See ei saa olla mingi suvalise materjaliga pinna peal, see peab olema selle raja peal. Mis... Ei, selles suhtes, et see võib sul olla nagu põrandal, lihtsalt sul on kaasa antud need nagu väravad läbi mille, et see, milline see rada välja näeb, see on nagu täiesti suvaline. Lihtsalt sul peavadki need tugipunktid olema, et see mäng nagu suudaks. Et siis on nagu need checkpointi kohad. Ja. Okay. Vau, siin sa võid terve nagu maja ja, põhimõtteliselt peale ehitada üks raja. Põmpst. Palju neid väravaid muidugi on. Neli. Okei, aga see vahe ma nende kohe värava vahel pole oluline. Okei, see on päris tuus. Paned lihtsalt järjest. Ja sa võid panna ühe maja ette, lähed teise maja ette, kus selle kolmandasse õues sõidab ringi sellega läbi. Aga kui sa vaata, no, see on kaks seda karti on ju. Kui sa võtad teise kaardi need checkpointid, kas sa saad ju teoreetiselt veel suurema raja teha? Teoreetiselt küll, jah. Päris uus. Minu on nagu siuke kompleksema. See tegelikult idee on hästi lahe. Lihtsalt mingi 30 ruuduses korteris sellega mängima hakata, kus on kaks kassi ka veel. Ma arvan, et see saab lihtsalt horror olema. Korralik väljakutse.
Samas miks mitte. Jah. Saad kuskil silja ehitada üle nagu vanni. Üle kassi. Üle kassi. Ja, paned vanni vette ees, siis teed silla. Jah. That's närvikõdi. Või siis, ma ei tea, mis... Maksin siin 100 eurot, aga no... Liit või vähikodus on, paned sinna kuidagi... Paned... teed mingi vastas majale... koputad akna peal. Kuule, ma sooviks Mario karti mängida, et oled nõus, tee aken lahti ja ma teen siia raja nüüd oma aknast vastas maja. Ei, see küsigi, sa lähed lihtsalt uksest sisse terviste, siis sa nagu sõidad seda rada, rada sisse. Yeah, ja, paned mingi lampi elutuppa, paned selle tõkisema. Aitäh. Mm-hmm. Ärge ust kinni, pange palun. Mm-hmm. Ja siis poole tunni pärast, okei, nüüd võib. See olla nagu selle vangikoogi. Ärge ust kinni, pange palun. Ei, see kõlab väga, väga lõbusalt, siin on päris palju võimalusi, kuidas sellega ju siis mängida ja rakendada. Tahaks teada, kuidas see päris elus nagu jah, Jan. Välja näeb ja töötab. Kus on Steni mäng? Mm-hmm. mis veel mänginud oleme? Tuleme korra Ragnari juurde tagasi. Siin on Mafia, Mafia Division. Tegi Mafia või selle Definitive Editioni. Esimese. Esimese, jah. Mm-hmm. Ma olen sest nii palju rääkinud juba väga tore, mulle meeldis. Lõppupoole hakkas tulema deja vu, et ma vist olen ikkagi, ma seda korduvast siin saates pöönud ka, kunagi teda mänginud, aga ma, ma ei tea, 90% mängus pole meeles lihtsalt. Mingid asjad tulid eeti lõppupoole eriti tuttavad ette. Väga ilus, väga, väga äge lugu. Nüüd tore on vaadusus mängida avatud maailmaga mängu, kus ei ole nagu miljon kõrval tegevust. On lihtsalt sinu missioon. See, kuidas sa lähed sinna missioonile, kus kaudu sa sõidad, mida sa teed, sa ei pea kaarti jälgima, on sinu teha, aga see, et sul nagu visioonide vahemel ei ole seda downtime, et näed, siin on 10 lisategevust, et see süüdab, tahab sinu abi, et see müüb mingit paska sulle, see tahab, et sa otsiks seda kassi ja mis iganes, et vahelise mõttes on nii tore mängida vanakooli mängu, kus seda jama ei ole. Lihtsalt naudi maailma ja see visuaalselt näeb nii äge välja, kui sa vaatad seda. Ei, sa ringi. Saad seda muud juuri teha, aga sul on selle jaoks see nii-öelda teine mängulaad. Ja see free mode. Et see story mode ongi sõnud see mõttes story mode. Ja kõik open mode mängud võiksid seda teha. Et ongi eraldatud see free mode, kus on paska täis. Ja siis sul on story mode, kus on ainult story. Just. Ja kuna see lõpp oli nii toredasti kokku seotud, siis selle teise osaga, Vito Scaletta. Scaletta, jah. Siis ma panin teise osa ka kohe peale. Ja noh, jah. Ilmselgelt nagu see, kuna need nimed on ju sama, Definitive Edition, siis noh, see on ilmselgelt vale. See, et sa nimetad mõlemad sama nimega, aga üks on lihtsalt, et veits midagi parandatud, näeb ikka sama kole välja, nagu enne oli kole nagu palju, et tegelikult ta näeb okei välja. Aga lihtsalt... Tagasi hoidlikum. Yeah. No, lihtsalt ta näeb välja mäng aastast 2010. Jah, yeah. Et ilmselgelt noh, nimed tähendused ei ole samad. But ugly. No jah, yeah. Kui sa paned nagu teise osa tööle ja sa vaatad algus videot, et on isegi kui kole see on. Et ma mäletasin küll, et ta oli isegi siis, kui ma esimest korda mängisin teist osa, oli sama kole ja kõik see. Aga kohe kui see gameplay see jõuad, aga ta auto ringi sõitma ja seal eriti alguses seal pärast kui saab sõjast tagasi, talvises Empire Base ja jalutad ringi või vaata, kuidas lumi langeb, see näeb hea välja. Aga ilmselgelt on ta konalik, et mingi toss tõuseb kuskilt konsentsioonist ja toss lihtsalt läägab konstantsi. See on väga veidel peab vaadata. Kus, ja arvuti peal oli küll see, et kui see konsentsiooni torudest mingit... See võis mõnetus mingit Super Mario mängu, kus aeglaselt tuleb üles. Äkki keegi tegi suitsusignaali seal all lihtsalt. Sa nägid neid erinevaid pilli. Indiaanane mingit still here. Jah, aga see nagu häiris ja vahevitad häirised ka, sest nad ikkagi, noh, need näod ei ole ju samad. Eeti, kui sa mängid mingi, ma mängisin vist esimest Mafiat siis mingi 14 tundi kokku. Ja animatsioonid olid nii kenad ja hägedad ja huvitavad ja põnevad ja ilmekad ja siis nüüd seda enam ei ole. Aga ma ei saa, et see meid takistub, et see, ma juba lähen siis lepase reega niimoodi ja mängin ta teise osa kallepuuni. Ja siis alustan kolmandat osa, kus ma ta mu pooleli ei, 10 tunni jooksul ei kuskile pooleli, lõpetan kolmand osa siis ka ära. Et siis ma olen sellele triloogile nagu õppu peale teinud. Kas esimesele teisele osale kunagi mingit lisapakke ka tuli? Teisele osale tuli, seal on kaks seda mingit nii-öelda gameplay põhist, et oli mingi tüüp ja siis punktide peale tegid asju ja siis kolmas oli selle Joe lugu. Okei. Esimene selle polnud vist mitte midagi. Esimesele ei olnud. Esimese juures jah, mind ikka ehmatas. Ma mäletin üldse nende tegelase suurimise, et need päris üllatavad, et kõik läheb hästi ja siis
No esimene tehti selles suhtes ikkagi selle mõttega, et sul ongi üks terviklik lugu, et ja, see nagu ei olnud mõeldud, et sealt peaks mingi järg tulema seda. Ja. Aga seda esimese ja siis teise mängu seost ma ka absoluutselt ei mäletanud, et nad käisid kahekesi tulistamas seal, ütleme nii. Mm-hmm. Et sinu huvitad sinna uuesti jõuda. Mm-hmm. Okei, ta on tõesti äge. Nauding mingida vahelduseks midagi, mis ei anna sulle mingi 500 erinevat juppi kuskil kaardi peal, et näe, siin on mingi tüüp, kes vajab abi ja, mm-hmm. ja noh, ei teki seda ära kui häiret, et oota, kas ma lähen storyga edasi või ma teen seda, mm-hmm. aga ma pean nii kõrval asju tegema, siis mul pole ise palju XP-d, et minna storyga edasi, et aa, siin on booster, ma maksan 50 eurot, siis ma saan mänguga edasi minna, kuigi ma olen juba 50 eurot sellest maksnud juba, mingi aa, et noh, kuna see... olid need asjad, jah. Klassikaline tänapäeva mängu ärimudel. Ei, see oli aastal 2012 ala mingi stiilis, siis kui mm-hmm. nad üritasid seda kasutatud mängude müümist takistada mm-hmm. ja suksid värke. Okay. Müüsid ju igasugust lisavärke ja siuksed mingid materjale ja, mm-hmm. ja täpselt siuksed boosterid. Aga mingi Dead Space 3 oli, kus sa said kohe ennast üles upgradeida asjadega. Ja siis läbi lennata sealt mingi siuksest stiilis. See oli ka, jah, täpselt. See Dead Space 3 lõpunud aga. See oli päris huvitav ajastu. Mm-hmm. Et ja siis ma võtsin Division 2 selle PV mode'i, et Summit on lihtsalt nimi. Sinna tuleb välja, et sinna ei saa otsuselt isegi minna, sinna korrektorni, sa saan sinna fast levelide. Või siis võibolla sai ise minna, aga ma siit ei viitsinud minna, siis ma lihtsalt fast levelisin sinna. Aga see point on selles, et kaardi peal sa ei näe seda teekonda sinna minekuks. Ilmselgelt sa pead minema teatud kohta, kus sa saad fast levelide sinna. Okay. Teismoodi sinna ei pääse. Aga kus ta siis on? Ta on lihtsalt nagu eraldi, täiesti eraldi sellest linnast? Jah, yeah. Paremalt kätt niimoodi, et sul on nagu kaardi kohal niimoodi, sul on mustad nagu värvid ümber, mis viitab sellele, et see on nagu kaardi väline osa sellest. Umas nagu mõned saared seal olid umbes nii. Ja kuna ma algupärane Division 2 on läbi tehtud, olgugi, et seda Warlords of New Yorki ma ei lõpuni teinud, sest see tundus More of the Same lihtsalt, et aah, ma käin jälle kõik need samad kohad läbi, kus on tugevamad vastased. Väga ei viitsi, aga ma teen see ilmselt kunagi läbi, sest Division 2 on see võlu olemas, see combat loop on äge. See on tore minu jaoks, isegi üksi mängides. Aga see summit on põhimõtteliselt nii nagu see kirjeldus ongi, et sul on 100 korrust ja käid korda mööda korrused läbi ja seal on vastased ja tulistada ei näku ja neil on tihti peale mingid droonid või mõnikata ühel korrusel on ainult droonid näiteks, seal on mingid EMP impulse generaatorid või näiteks pead neid hävitama, siis on mingid tugevamad suuremad vastased ja siis ma jõudsin vist 11 korrust ära teha ja viskas kopa ette, sest oli väga igav oli selle koha pealt, oli ühesugune kõik. Saba korrus küll ei viitsiks teha seda. Jah, ühe korraga küll mitte. Mm-hmm. Ma olin tegelikult enne juba pärdanud 4 korrust, ma olin mängu vahepeal kinni pannud, siis ta läks tagasi algusesse. Eks siis seal saabki teatud korruste järel nagu salvestada, mm-hmm. et sa ei saa nagu pärast. Kaks alastas punkti 97-99. See oleks päris hea. Mm-hmm. Aga mul tunduski, et 10. korruse juures oligi see järgmine salvestas punkt, et sa pead 10 tükki järjest ära tegema, et sul vahepeal progress kaduma ei läheks. Hui viitsiks ta, kiirelt üks korrus läheb. Aga seal saab õnneks oma, ma ei mõtlesin, level, mis on. See kuradi meni süsteem on kumas niimoodi, ma tahtsin näha, mis level ma olen. Lihtsalt ei leia seda infot. Nagu kui palju mingit statistika on sul vaja ühe nupu vajutada alla panna lihtsalt. Palju? Mitte midagi, sa aru, mitmes level ma olen. Sa tahad teada segaseid kasutajakogemusi, mine ürita K3 lehel aru saada, mis paketti sul vaja on, et ranna vaja raju reedet vaadata. Ah, nii hästi koha või? Jaa. Ja või ürita üldse aru saada, mis ühes paketis peidus on. Mhm. Siis sa pead nagu ostma ja siis veel nagu aga veel kindel nagu mats on see, et osta kõige kallim ja siis tõenäoliselt sa saad ja siis sa ei saa ikka vaadata seda siis pead veel selle odava paketi ka otsa ostma osta kõik ära lihtsalt. Ja see oli mingi veider teema, see võibolla on see, et ma olin mingi esmakordne kasutaja. Klikkisin, ossin on ju, ja siis ta tõmbas, seal on nagu selle paketti lehe peal on läbi kriipsutatud hind ja siis on nagu mingi nii-öelda soodusind. Mm-hmm. Ja siis ma ossin selle paketti ja siis nagu see soodusind oli läbi kriipsutatud lõbu, siis ma sain veel odava minna. No. Mis on nagu väga veider. Mis oli siis nagu sooduse soodusind või? Võibolla. See on see, et sa andsid sõrme kuradile praegu. Ja. Toetasid seda jama. Jah. Ja hea meelega, tehke palun veel. See on lõbus content. See on hea content. See on sisu. See on mugane sisu. Ei ole. Juicy! Ei. Ära võitle vastu. Seda ei tule telesse võibolla isegi. Jah.
Sasja? Seda võibolla ei tule telesse, sa ei saa seda näha muidu. Okei, okay, ma ei nii vaataks seda. Ragnar, ära ole selline. Ära ole. Ei, tegu, ei, ma ei nii telekat nii vaata. Ei, veel no, vähem ei lähe nagu vaadata seda. Ma ei lähe nagu Go3 kuskile, et vaadata rannamaja ja maksta mingi 12 lähed küll, hakkad minema. Kohe lähed, nagu kohe see on lähed. Kohustuslik element selle saata. Ma panen mulle kuskile RPG-st üles, siis ma hakkan vaatama. Kuhu kohta? Ära, umust ära. Toru foorumisse. Toru foorumisse. Pumpa. See oli pump FTP. Ei, pump Starman. Jeesus Kristus. Täna on räme boomerite saade. Läheme edasi. Oota, mis on Division 2 kohta, võtasin öelda? Tahtsid midagi öelda. Kui, ai, oota, kui suured need toad on? Või noh, korrused? Suured. Seal on päris mitu, ütleme niimoodi, et see on väga lai kõrghoone, mis tähendab seda, et sul on esimene sektsioon, lähed läbi ühe ukse, mis tihti veel või teisele korrusele, aga see on sama korruse nagu teine korrus lihtsalt. Ja seal on mingi 3-4 tuba näiteks. How the fuck see töötab? Kuidas see on korrus? Väga laiad korrused selle koha pealt. Siis on teine korrus... No, osaselt mitte. Kui sa trepist üles lähed... Ta on nagu lisaruum samas ruumis. Aga kas sa näed, et see on nagu, kas see on nagu siia on tõmmatud mingi tala, et sa lähed siit trepist siia maani? Mõistad? Siit on põrand, uus põrand. Aga sa näed, et see on selle? Jah. See mõttes, ta ei ole teine korrus, aga ta aga, on nagu ruum omakorda. Aga mingi sõike rõdu ja mingi sõike teema? Jah, okay. Ja ütleme 3-4 tuba, mida kelatsed. Võibolla 4-5, aga see pole isegi oluline. Pointi selles, et seal on peaaegu et identsed ruumid, mida on näiteks 4-5 tükki, hävitad need ära, iga kord sa läbid mingi koridori, kus selle kunagi ühtik vastas, sest seal saab võtta, ma ei tea, sooda, lööd oma rusikaga vastu seda automaati, võtad selle sooda välja. Aa, limonaad! Jaa, limonaad. Mõtlesin, mis kuredis soodas sa räägid. Ja siis saad restockida seal, tihti peal sa leiad Türi vaide ja Viljand. Sa leiad mingid võtmeid näiteks, millega sa saad avada uksi. Ja sealt saad näiteks mingid luuti. Puhtas sooda. Ja relvad saad jõuda näiteks. Ja siis sa lähed edasi. Ja õnneks seal on see, et ta näitab sulle, mis korruse pealt on mis leveliga vastased. Et ta lõpus ongi mingi level 100 vastased näiteks, et sa tead, et sa ei saa ühelikas seda lõpuni teha, et sa lähtsab minema leveldada oma karakterid kuskil Wars of New Yorki peal näiteks, tuud tagasi sinna, teed selle lõpuni. Jah. Aga kuna mina kasutan endiselt põhirelvana LMG-d, ehk siis kuulipildurit, kus on 500 kuuli salves, siis ta, minu jaoks seda, et... Probleem ei ole, lähen tuppa. Lihtsalt hoian 3 minutit seda nuppu all, yeah. Lähen järgmises tuppa. Mm-hmm. Ja see on nagu Divisioni natsioon minu aeg. Sa oled ühes nurgas, viskad selle sniper tõrreti maha, siis kasutad seda... Siis samal ajal läheb su tegelane nurka onama. Ja täpselt. Mm-hmm. Ja see on pisikesed need kerad, mis ringi lendavad, see on mõõdud põrandat. Loobid enda kerad laiali. See on otsus, mis ongi sniper, see kera viskad keskelene, viskad granaadi ja siis hakkad need tulistama. Need on kõik kobaris ühes kohas, tapad need kõik ära, siis mingi, aha, tuba on juba tühi. Et selles mõttes see LMG on suht lolligend arvel. Et ma ei tea, mis peaks keegi midagi muud kasutama. Võibolla nüüd sellepärast, et enda jaoks nagu lõbusamaks asju muud taga. No. Ära ole basic. Basic bitch. Et ma tahan näha, mis sellest lõpus saab. Onke mul üks pumpkin spice latte, palu. See on hea. See tuleb varsti tagasi. On just tagasi. See saab varsti läbi, see saab läbi varsti, see on probleem. Kurb. Kurbe, sest pumpkin spice latte. Pumpkin spice. Ei, ma ei ole proovinud, et ma ei tea. Yeah. Aga see oli Division 2, et jah. Mm-hmm. Cool. Ja Allan. No, ja mina. Sa oled ühe elu etapiga otsa peale saanud. Ma saan uhkuse auga öelda, et minu PlayStation 4 on kokku pakitud, sest ma lõpetasin Spider-Man. Marvel Spider-Mani, jah. See oli minu... kunagi see midagi mängi ei, no, see oli mul viimane siht, mis ma PlayStation 4 peal plaanin mängida, see sai läbi oma uue PlayStationi peal, mille sa ostsid täna jah, see aasta yeah. Ja vast olla nüüd karbis mõnda aega, võibolla kui Miles Morales tuleb, siis võibolla ma olen sellepärast võiski luusta võtta. Sest mul ei ole mõtet hoida lihtsalt seda konsooli, et ta nüüd mingi kuu või kaks kogub tolmu seal ja siis on mõtlen, paneks käima. No mul on ta ekraani kõrval nagu laua peal, ma panen sinna mingit joogipudelit. Okei. Okay. Kus ta oma viskit hoiab? Kama on? Ja siis on see, et pudel läks ümber. Oi.
ei no pudel ei lähe ümber, aga lihtsalt kui sulle vaja vaata pikka mängusessioonid ja teevi kohv läheb nagu külmaks, sa paned PlayStation Pro peale. Tõsi, ja ta toimib hästi soojendaja. Kraamilist seda tassi ma soovitan pigem nagu klaasi, sinna peale panen, siis läheb päris hästi soojendaja. Päris lappesse. Aga peab ütlema, et Spider-Man on väga pikk mäng. Vähemalt tundus väga pikk. Jah. Ajaliselt ma ei tea, kas see save game näitas kuskil palju. Mina annust ei saa. Ei, seal näitas protsenti minu unest. Protsenti näitas. Jah, protsent oli küll. Aga aega küll ei mäleta. Ma mängisin ka päris kaua seda, aga... No ma arvan, et mul üks paarkend tundi kulus kindlasti selle mängu peale. Ei, ta oli just mitte nagu laiel valguv, aga päris pikkab peatükkud olid seal. Jah, seal pigem nagu... Ütleme niimoodi, et mäng ise on nagu üli hea, aga lihtsalt seal need mingid vahe siuksed missioonid, mis nagu kohati saada aru, et lihtsalt üritatakse kuidagi nagu venitada seda loo osa. Nojah, see oli hästi oskuslikult need nii-öelda kõrvaltegevused pandud siis pea põhitegevuse sisse, nagu see Osborne need katuse ja häkkimised. See on tüüpiline avatud maailma teema. Esimene missioon on loo sees ja siis ja kui sa tahad, siis võite ülejäänud ka ära teha. Siin on 50 tundi fluffi. Aga ei, ta on väga fantastiline mäng. Ütleme, et lõpus need viimased võitlused, kus oli see Electro ja Falcon, oli vist Falcon või Vulture. Siis mida? Falcon. Falcon on hea mees. Falcon on päris tegelikult. Siis literaalid oli MCU's. Oligi nii see nimi Falcon. Ühesõnaga need, kus boss lõpu... Fucking tal oli tiivad, noh, lendas ringi. Kõige unustatavam tegelane või. Nii, Alan. Ja siis, no põhimõtteliselt need lõpu bossi võitlused olid siuksed, et sa pead nagu kahe bossiga korraga nagu manageerima, et see oli kohati tüütu. Et Electro ja Vultureiga oli siuke lepo, aga siis teine vist oli see Rhino ja Scorpion. Jah. See oli fucking tüütu lihtsalt. See Scorpion kogu aeg loobib enda jurri sulle pihta ja siis Rhino jookseb siin nagu kogu aeg laiaks. Jah, see oli korraliku nagu väljakutsed pakkuvad. Olgugi, et seal olid jah, need kõikidel bossi võitlustel väga kordavad elementid, et lekel see muutus nagu igavaks. Kuna sinu roll muutus seal aina väiksemaks, siis sinu peamine roll oli see, et küppa ja võita õigele nuppa. Kui see nägi kõik ilus välja, need on enam samas mulle nagu meeldis see, et sa ikkagi veits pidid nagu aru saama sellest bossi mustrist, et millal neid asju teha. Seda sest küll, ta nagu otseselt töönud, et näed, sul on seal mingi kraana külles, see konks nüüd tõmba see alla. Et... Ja, see pidike nagu läbi testi pirjunud asja, et aru saada, kuidas see töötub. Sest ma mäletan, et see elektroga fight oli siuke, et ma algul tükk aega vaata, lasid talle võrgu külge ja andsid lõuga ja siis vaata, tüüp lihtsalt nagu ei kõnge ära. Siis ma sain aru, ma pean need elektri mingid jaamad seal katki tegema. Yeah. Siis ma saan talle alles nagu paremini ligi. See küll siuke, et okei. Ei, ta on ikka korralik seiklusega selle koha pealt. Ja selle doktor... Octopusiga... Doc Ockiga võitlus oli ka algul oli siuke, et ma ei saa mitte midagi aru, mida ma tegema pean, et see vend nagu suur ma saaks. See oli tüütu minu arust ka. Ja see oli nii fucking tüütu. Ma Stenile kirjutasin ka, et see nagu literaali võib perse käia see boss fight. Ta nii hull ei olnud, aga... Aga see oli ikkagi päris hull. Pigem nagu mul meeldis just see, et sul ei ole nagu kaardi peal või ei tule mängu ette teada, et näe kulla mängi, võta nüüd see ja tõmba seda läbähe. Mul oligi see, et ma ei saanud aru, et vaata ta ronib, kui sa oled nagu esimest korda talle lõuks jäänud, siis ta ronib sinna mingi posti otsa, hakkab sind sulle asju loopima. Ja siis ma ei saanud aru, et ma pean see platformi pealt ära minema, siis hakkama ümber selle kõrreti suure platformi tiirutama, siis kui ta neid asju loobib. Ja ma tegin sama, alguses passisin seal tükka aega, mis ma kurma saan. Kurat, ma peaksin liikuma tegelikult, ma Spider-Man, miks ma seisan aegu. Mina mäletan seda, et kui ma üritsin neid asju tagasi loopida, siis viskasid pooltel kordadel see sihik ei olnud täpne, siis viskasid kuskile võpsi need lampi. Võpsi? Mingi maja otsas on võpsik kuskile. Jah. Okei.
New York, seal on igasuguseid stiilseid katuseid, basseinide ja võpsidega. Mm-hmm. Aga kuidas sulle see lõpu emotsionaalne Madin meeldis? Oli kurb. Oli, jah. See oli päris... Pisar oli see. Oli, jah. Ja see oli üsna nagu, kõva tunnistus sellest, et kui hästi olid need karakterid on kirjutatud, mm-hmm. et kui see konflikt lõpuks nagu välja koorus, me teasime, et see lõpuks juhtub nii vina, et see ei ole mingi saladus, mm-hmm. siis ta ikkagi mõjus. Sest sa said aru mõlema nagu motivatsioonidest, kohki saab nagu hukka meist, aga samas mõistatada. Et see mm-hmm. nii tegi seda arusaamatus, et ta on lihtsalt paha, et ta ei olnud lihtsalt paha. Ja. Lihtsalt vääriti mõistet. Ja, täpselt, tegelikult ja. Tal oli hea süda. Nagu ja lahked silmad. Okei. Selged pildid. Lõpeta seda lauset. Need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis level1.ee artikli, mis te võite leida, seal on Leho oma ja kannab pealkirja üks hetk, ma kohe vaatan. Leho mängis märuleid, millest võiks tulla, aga ei tule vastasseisu. Ja see on terve ports erinevaid mänge, mida ta on proovinud ja oma vahel üritanud võrrelda. Mm-hmm. youtube.com/level1.ee, seal on FIFA 21 Ultimate Team video, mis on siis FIFA mängulaad, mis iga-aastaselt neil kõige rohkem raha sisse toob. Mm-hmm. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad The Dark Pictures, Little Hope, PC, PlayStation 4, Xbox One peale ning Pikmin 3 Deluxe Switchi peale mõlemad 30. oktoobril, Jurassic World Evolution Complete Edition Switchi peale 3. novembril ja Chicken Police PC, PlayStation 4, Xbox One peale 5. novembril. See on mingi Chicken Runi järgi. See oli mingi sõike telteelilik teema vist rohkem. Hmm. Nii palju, kui ma vaatsin mingid klippe ja sa oled seal seal on päris sellised päris looma nagu disainiga, aga nagu inimese kehaga, ehk siis pea on nagu päris loom nii-öelda, et see ei ole nagu sellised multikalik või joonistatud või, aga noh, ma ei oska seletada, see on nagu foto oleks tehtud peast ja siis pandud keha külge. Aha, nagu Hotline Miami, aga sul on maskid peas. Ah? See on furridele mõeldud. See on kätsifännidele. See looma politsei meenutab seda, et juke mäng nagu Black Sad on jätkuvalt mängimata. Ah jah. Mis? Black Sad. Black Sad, jah. Switchi peale on vist jätkuvalt katki. Ei tea. Minu mõelest viimati, kui ma kontrollisin. Peale, ta ostatud. No, seal peaks olema okei vist. Jätkuvalt mm-hmm. ootab oma aega. Black Sand. Black Sad. Ta on Pantry Boys ja siis... Must kurb. Jah, must kurb oled. See on nii must kurb. Sa oled kurb ja Pantry Boys. See on depressioon. Ei tea. Depressioon on. Depressioon. Mm-hmm. Sa oled detektiiv. Ah. Jah. Ei ole... Sa oled kurb Pantry, kes on detektiiv. Kas see oli panter või? Kas see lihtsalt kass ei olda? No, mingi kiisu ta on. Kurv kiisu, kes see on. Kes sad pussy. Sad pussy. Black sad pussy. Jah. Ja alati, kui mul on midagi reklaamida, siis ma unustan seda teha seekord sel korral. Minge vaadake ka esport.ohtuleht.ee. Seal on hetkel olemas kohe kindlasti PlayStation 5 unboxing video. Sten. Ja galerii. Sten. Ja. Keputs. Ja kui te tahate, siis võite googeldada Rannamaja tierlisti ka. See on mu enda kanalil YouTube'is. Ah, see on sinu nime all. See on minu nime all, jah. Okei, okay. Okay. Ja selle ma võtan täna õhtul ette, jah. Eest... Mille? Rannamaja tierlisti. Ah, okei. Okay. Et ma vaatan seda videot teades, et ma ei tea mitte midagi. Mõtlesin, et sa lähed ka Facebooki ja siis kirjutad Steni video alla käiputsi. Ja. See oli väga hea tagasi seda. Ja Steni kirjutas siis artikli... Ja väga hea. Kuhkohting. Steam jõudis arvuti mäng, kus saad Staliniga vahekord astuda. Ma nägin jah, see oli Steami vahekord top selling listis, mis oli Sex with Stalin. Oli Sex with Stalin on selle mängu nimi, jah. Ja keegi jätas kommentaari, aitäh, Sten, ma ostan selle. Ole täna vahet. Influencer põhimõtteliselt. Kes siin putsi saatis? Ei, see oli see PlayStation 5 video, vaata. Ja, panin selle kuskile gruppi ja siis esimene vastus oli... Esimene minut kohe lihtsalt.
Insta käib utsi. Ma arvan, et see oli kadeduses, vaata, et inimene tellis ja ta on nagu umbes nagu allan, et ta saab selle kuskil 3 aasta pärast kätte alles. Mis mina? Sellepärast, et sa pakkisid enda PlayStation 4 ära, Sony näeb, et sa ei ole väärt seda. Nad takistavad sul uue ostmist. Sony oi, võib mulle niisama anda selle. Aga kas me uudis, et saame alustada siis sellega, et sa või natukene jagada oma kogemust, mis tunne oli katsuda PlayStation 5? Või sa tahad, et see jääks nagu video eesmärgiks? See on põhimõtteliselt ja eksklusiivne sisu. Et sa ei tohi isegi rääkida, mis tunne oli katsuda seda pinda? Hea tunne oli. Tunne oli ülev. Kuidas ta nurrus sinu kätte? Oli väga valius. Nagu Black Sad. No comments. Sa ei tohi öelda, kas sa panid konsooli tööle. Ma võibolla panin selle tööle, võibolla mitte. Kas sa panid seda konsooli? Kas see on nagu see tondipüütud kahe, see, kuidas nad testisid seda lima? Mm-hmm. Nii. Et lasis muusikat neile ja siis karjusid selle peale, siis Venkman küsib, kas te magasite ka sellega? Mingit üks sarkastiline oli ja siis vaatad üksteise katsa. Üks põletav küsimus veel, kas enda elukaasase palusid korterist lahkuda, et sa mahutaksid enda PlayStation 5 sinna? Ei. Ei öelda, et mul on uus inimene. Uus kalli minu elu. Uus inimene. PlayStation 5. Uus inimene selle kohta. Jah. Aga alustame siis kurbade uudistega, lisaks sellele, et ma ei jaga teiega mitte midagi praegu. Cyberpunk 2077 lükkub edasi. 8. Jälle. Kuu aega. 21 päeva. 20. novembris. 19. november oli senine kuupäev, uus on 10. detsember. Okei. Mis on ühest osas kurb, aga samas nagu fucking hilarious. Ja, sellepärast, et see oli nagu valmis. See läks trükki. Ah jah, õige, et sai ju selle kulla... It was gold. Ja kui nad seda kommenteerisid ka, need studiojuhid, et see, et gone gold ei tähenda seda, et mäng on nagu lõplik. No obviously, jah, nagu need patchi tuleb kogu aeg. Jah, lihtsalt see läheb trükki läheb juba. Aga see on naljakas, sest tavaliselt sellest asja ei ole, et see on nagu, et sa ütled, et jau, et me oleme nagu see põhiprotsess on valmis, see läks trükki, me nagu, jah, me muidugi nagu arendame seda edasi, aga nagu see ei mõjuta rohkem nagu mitte midagi, aga sellist asja nagu väga ikka igapäev ei näe. Mul korra tekis nagu mõte, et kuidas see siis oli, et noh, põhimõtteliselt mäng läks trükki, eks, ja siis kuskilt Vladimir jookseb taganurgas, poisik kulge, et teate, ma unustasin mingi põhifunktsiooni mängu panna, et äkki kuulge, kas need Keanu Reevesi failid siin kettal on olulised või ma viskan ära? Viskan ära või? Kuule see peenist ei saa suurendada seal, et mis teeme, patchime või juba oled trükki see, okei, meil on probleem. Aga see siis tähendab tegelikult siis mida? Trükki läks versioon, mis on korralikult läbi mängitav, aga mis nõuab ilget suurt uuendust. Aga wonky as shit. Eks siis kui mäng tuleb 10. detsembril, kui ta tuleb välja. Ja nüüd on juba kui, sellepärast, et enam ei saa mitte milleski kindel olla. Neljas kord. See on, ma ei oska öelda, ma pakuks, et vähemalt neljas. Oli april, kindlasti siis lükati september, siis oli november. Jah, neljas detsember. Jah. Sest kõige esimene kuupäev, mis kunagi üldse selle mängu kohta oligi aprill ja 26 aprill, jah. Eks siis, aga ikki see tähendab seda, et kui day one tuleb see mäng välja, siis on seal mingi 30, 40, 50 gigabaitine patch, mis parandab ära asjad, mis olid seal puudu. See on nii tüütu tegelt. See võib tekitada ilget probleem sellega, sest kui sul on nii algne pild praegu plaadil, kui nad ei enam seda muuta ei saa, ma ei tea, äkki saavad. Plaadil on see versioon juba olemas, ma tean, mis katki minu. Selles suhtes, et sa saad uuesti ju trükki saata, lihtsalt sul on see asja, et sa teinid nii-öelda kahjumid. Täpselt, sa teed topelt tööd. Mm-hmm. Aga teise poolt ma olen kuulnud siis kuulutada põhjal, et põhjuseks olevad siis PlayStation 4 ja Xbox One X, PlayStation 4 Pro ja Xbox One X. Mm-hmm. Praegu see põlgkonna konsoolid. Ma pigem ütleks, et pigem nagu... Lihtsalt tavaline PlayStation 4 ja One oleks nagu probleem, aga One X ja Pro võivad ka probleemid olla. Ei, pigem ma sul on õigus, et lihtsalt konsooliku sellisena vanema põlgkonna omad on siis süüdi selles. Et ma ei tea täpselt, mis need detailid olid, mis seal taga on, aga... Ja siis inimesed tegid nagu fännid, tõmärkides on seal fännid olla, surma ehadusi siis mängu arendajatele, et kurati lükkasite mängu edasi. Mis mõttes? Nagu...
olge õnnelikud, alles te pitsisite, et issand jumal sunnitakse neid tööd tegema. Ja, need ei ole need samad inimesed. No jah, täpselt. Need on see, et töötaari, tööta. Need vennad, kes saadavad surma äfardis, ütlevad, et ma olen ka teinud 10-12 tunnised tööpäevasid ja et nagu ei olnud hullu midagi. Ja mina nende asemel oleksin õnnelik, kui ma saaksin mängu kallal töötada. Vähemalt on siis kaks osapoolt. Ühed on need, kes ütlevad, et kurat, et sunnite nii palju töötama neid. Jest, nad saavad seda aega juurde. Ja teised on need, et kurat, ma tahtsin seda mängu mängida aprilis juba. Ma ütleks ausalt, et pigem nagu põhiprobleem on lihtsalt see, et see nii-öelda marketingi pool müüb õhku. Ma võin suht kindel olla, et teine kord isegi ei küsita arendajatelt, et kaua teil läheb, vaid lihtsalt müüakse kellelegi mingi kuupäev maha ja siis on see, et jah, lähme sellega välja ja nii on. No seda ju, seda me nägime põhimõtteliselt sellest Aeon Must Die case'ist ka ja sealt case'ist nagu nendest dokumentist läbi, et vaata nagu see põhivend müüs välja endale nagu seda kuupäeva, kuigi nagu arendad ütles, et jah, kuule, et me ei jõua valmis ja siis see nagu neil öeldi, et küll ei jõuata nagu ära muret. See on selles suhtes, see on tänapäeva nagu tavaarenduses on ka see asi, et mis iganes mingi toote omanik läheb, ütleb, et kulge hea, et või see müügimes ütleb, et juhatuses, et kuule, et hea, et 10. november on asi valmis ja siis läheb tiimi juurde, et kulge, et ma müüsin 10. novembri valmis, et saame ikka, eks tegelikult pole isegi alustatud projekti. Või siis nagu noh, et nagu hästi tihti on see, et sa alustad, mõtled, võtad lepolt, sul on aega juhkralt palju ja siis mida lähemale seda rohkem saad aru, et võibolla ei ole juhkralt palju aega. Klassika. Ja noh, Cyberpunki puhul tuleb siiski arvestada, et tegemist on järgmise nii-öelda väga ambitsioonika mänguga. Ja see peaks muutma nüüd kogu mängutööstust nii-öelda. No põhimõtteliselt võib öelda küll, jah, sest Witcher 3 tegelikult tegi ka seda, jah. Ja eks see on muidugi selline nagu märgiline saavutus ka, et samas studio võtab ette järgmise mängu ja siis nad üritavad jälle nagu välku tabada nagu purki, et maailma muuta. Ja ma ise, et on muidugi väga palju õhku müüvad, et ta on ikkagi täidab kõik lootused ootused, lihtsalt seal on kindlasti mingid elementid. Ma mõtlen õhu müümise all see, et sa nagu põhimõtteliselt annadki katteta lubaduse selle kuupäeva. Aneks, arendajad ise pole nagu teinud sellist No Man's Sky nagu propagandat, et siin saab kõike seda teha ja hakkad mängu mängima. Ei, arendajad ei olegi, aga sul see marketing osa on teinud, oh, vaadake, vaata, tehakse ju neid, mis oli City Night Wire. Night City Wire. Eriti ilmekalt kõneleb see Briti naine, ta kõlab nii feigelt ja samas nii ausalt ja see kõlab veider inimene. Ja siis, noh, see põhimõtteliselt süüksid asjad nagu seda haipi nagu täega krutitakse üles ja siis... Ja mingi Porsche ostab sinna endale nagu auto ja siis saad skinniga ringi sõita seal ja ja tutvustab seda maailma lõpmatuseni. Väidetavalt siis taaskord kuuldi seda sotsiaalmeediast, et mängida siin lükkus arendajad ka siis. Ja pluss siis mulle meeldis selle spetsiifiliselt selle Twitteri konto haldaja, kes mingi päev varem oli lubanud ühele tüübile, et jah, et võta julgelt puhkus, 19 tuleb välja ja siis järgmisel päeval on lihtsalt nagu well fuck. Nagu selles mõttes, et ta nagu mängis selle hästi välja. Seal on mingi teisi sellised asja ka, kus varasemalt olid öeldud Twitteris, et jah, et enam ei tule ühtegi edasi lükkamist ja siis sinna alla ta oli pand, et kas keegi saab aru, kui me selle kiirelt ära kustutame? No jah, vähemalt teil on huumori meel olemas. Jah, sellel tüübil. Aga mina olen kindlasti selles leeris, kes ütleb, et lükkake veel kas vedas, et äkki ta võiks tulla uue aasta aluses hoopis või peasi, et inimesed ei tapa ennast ära selle tööga ja et mäng tuleks nagu hea. Või siis on see, et võibolla ei peaks äkki üldse siis vanale generatsioonile seda tegema. No okei, need on see lubadus, et nad tulevad üheksele platformile korraga välja. PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One X, Xbox One, Xbox Series S, X, Stadia. Mis veel kaks on? Kõik erinevad variandid. Kas sa mõtlesid PC peal mõtlesid seda, et GOG-is, Steamis? Ei. Okay. Et on siis Xbox One, PlayStation 4, PlayStation Pro. PlayStation 4 Pro. Xbox One S. Siis on One S. Xbox One X. Siis on juba rohkem. Siis oleks 10.
What the fuck? Nende enda statementis oli 9. Ma kõik ei lugenud üles, et... Aga jõhkerik... Nokia N-Gage. Jah, täpselt. Aga selle peab nagu au andma, et nad ikkagi võtavad tohutu suure tüki ette. Ja see, no tegelikult see edasi lükkamine ei ole ju nii suur. See ja kui saaks 3-4 kuud on, siis ma oleks suht nagu issand jumal, mis teil juhtus siis. Aga mõned päevad... Mis teil juhtus? Appi? Aga jällegi mõned päevad jällegi tuleb jälle siis interneti jälle siis diskussioon selle üle, et inimesed hakkavad jälle crunchima, et jõuda valmis 20 päevaga. Jah. Et jah. Saavad möllata mõnuga. No ma siiralt loodan, et detsembris saab valmis, mul on täpselt puhkus detsembri algusest. Jaa, mina võtsin täpselt samamoodi nagu see eelnevalt kirjeldatud see sotsmeedia tüüp, kes küsis üle, et kas võib puhkuse võtta. Mina ei küsinud muidugi kinnitust, võtsin lihtsalt puhkuse. See oli mingi paar nädalat tagasi võibolla kinnitasin selle. Ja no mõtlesin, et oh, 2 nädalat saab nagu Cyberpunki äkki lohistada, saab selle tehtud puhkuse ajal. Tutkit! Aga ma ei tea, mida lükka, ma puksel teen. Edasi, no, jälle, ma olin juba edasi lükanud seda. Ma ei viitsi. Miks? Saame... Koos eraldi mängida. Koos eraldi mängida. Teil on puhkused samal ajal. No, ei ole. Ei ole, jah. Allan tahaks, et ole. Jah. Saaks Apexit mängida. Kuule, et see Cyberpunk... Ei. Ei. Apexit hakkab mingi uus tegelikult. No. Jah. Tuleb, jah? Uus hooaeg tuleb. Aga liigume edasi, räägime rumalatest otsustest, milleks on vaieldamatult Facebooki nõue Oculus enda Facebooki kontoga siduda, seejärel öelda, et sa pead selgeks tegema, et su Facebooki konto on heal järjel, sul on hea maine, sul on nagu kõik hästi timmis. Ja siis nüüd tuleb välja, et kui sa nagu enda Facebooki konto ära kustutud peale seda, kui see on Oculus kontoga seotud, siis kõik, mis sa oled vahepeal ostnud ja kõik progressi ja värgid, kõik kaovad ära. Okei. Okay. Ja nüüd vahepeal tuli ju Oculus Quest 2 välja ja siis päris mitu inimest, et kui nad sidusid enda Facebooki konto Oculusega ära, siis Oculus läks nagu lolliks. Okay. Selles sai lihtsalt paperi raskust oleks hetkeks. Kusjuures üks päev vaatasin, et mis on saanud sellest Doomi arendajast. Mm-hmm. Et, mis ta oli nüüd see? Carmack. Carmack, mm-hmm. Jah. Selgub, et on Oculus mingi see nii-öelda tehniline juht. Ta on väga pikalt saanud. Ta on lead designer või lead programmer olnud seal väga. Mõtlesin, kuidas tema laualt nagu siuke otsus välja lendas või... Ma arvan, et ilmselt tema nagu... Ma ei usu, tema enam ei tea midagi. See on puhtalt korporatiivne otsus, et tõesti jäpul ka. Kuredi pärast sa peaksid virtuaalreaalses masinat ühendama Facebooki kontoga. Jee. Et isiksustada siis masin ära. Data. Data on see. Data. Ei keegi avastanud, et see läheb katki või? Ei, ei. Kustad oma konto ära, sa jääd masinast ilma? No see on raha ju. Ostad uue, teed uue konto, ostad uue seadme, ostad uued mängud. Ja sa ei saagi nagu siis uut kontot teha ja siduda selle vana seadmega, mis selle eelmise kontoga seatud juba. Ei, seda peaks... Seda ma ei mäleta, kas seal oli see teema. Kui see ka veel sisse on pandud, see on ikka eriti loil. Täiesti jabur süsteem. Mm-hmm. Aga loil süsteem on see nii või naa, kas see nagu viimane spetsiifiline samm on võimalik või mitte. Mm. Aina selles suhtes, et kui sa nagu... Noh, okei, konto kustutad ära, et aga kui see nagu tänu sellele muutub ka see riistvara täiesti kasutamatuks, et siis see oleks nagu ikka eriti loil. Nee. Aga see on siis see Oculus nüüd, mis on ilma juhtmeteta ja sa saad Quest 2 vähe panna ja lihtsalt olla. Sul ei ole arvutit vaja, sul põhimõtteliselt ongi see headset. Ainult peaseade ja hea tuju. Mm-hmm. Ja mingi 200 eurot? Ei ole. Ja see mingi 500 või? Alla selle. Keskmiselt. 500 eurot või? No 256 giga on. See on päris norm. 256 giga on. Mm-hmm. Sul on, algab 64 gigasse ja lõpeb vist mingi, oligi vist 256 on kõige suurem. Kui näiteks Half-Life Alyx, kui suur see on? Ma ei tea. No 100 giga ta ei ole. Ei, seda ei olnud jookus. Ei enda. Ei ole. See on vaiv ju. Oh, õigust on selle Steam'i enda pasa. Jah. Päriselt see mingi läbi lugema, avastame seda maailma, et mida tasub üldse osta. Põhimõtteliselt... Beat Saber ja Jordan. Jah, Beat Saber ja Jordan. Võib-olla ka siis need Job Simulatorid ja värgid. Mitte nagu mängu otsa, vaid seda maski siis. Ah, nagu mis? Mask. Et mis nagu parim on või? Jah. Kirurgilist.
No ma ei tea, osad väidavad, see tekitab vähki siin. No jah, muidugi jah. Mingis osas tahaks üks TikTokis oli mingi tšik, kes ütles, see ei tööta ja siis puhus läbi maski küünla kustu. Jah. Okay. Nagu maski takista, see oli tema väide. Aga see mask pole ka loodud selleks, et sa ei saaks hingata. Jah, ja, ma räägin aga hästi paljud ütlevad, et sa ei lase hingata. See on irooniline. Mask on ju filtreerimise põhimõttel loodud. Mm-hmm. Selle mõttes, muidugi tuleb hinge ükselt läbi ja see ei takista sul saada õhku kätte. Igatahes läheme tagasi mängude juurde. Yeah. mis ma öelda tahtsin on see, et ma tahaks väga seda Steam'i enda VR'i proovida, et kuidas see välja näeb. Nevermind Oculus'e peal saab ka seda. See on see Steam VR teema olemas. Oli, okay. No jah, puhtalt võibolla mängude pärast ma tahaks jah, tõesti Half-Life Alyxit mängida. Mm-hmm. Aga kas ma osaksin 500 euros endale maski ja siis mingi 60 euro eest, mis näed, maski sinet on seda? See on peaaegu. Okei, see omandab nii, praegu omandab teist tähendust võits, jah. Et VR maski, headseti, peavaru. Peakomplekt. Peavaru on sellest tõmbad niimoodi, juuksed taha. No, hästi kallis. Kuuesõttine, higi pael jääle. Et näo peale ei tuleks. Mm-hmm. Võimlasse tõmbad Oculus'e tagurpidi. Jah, päris jah. Kurat, aga selle peapaela ja tegelikult, kui sa VR-iga mängid, siis ei lädista enda higiga seda äkki täis. Mm-hmm. See on päris huvitav. Päris on VR-i mängides küll mul on see, et kogu see kummi osa on pärast mingi haise või mingi higiga kaetud. Ja kinnas on täis. Haisust ma ei tea midagi, aga see läheb üsna uduseks küll sealt sest. Ja kinnas. See võits aeg. Ma arvan, et kui Resident VR-is on uudus mängud eriti. Resident Evil 7 mängiks, siis seal ei oleks mitte kinnast vaja, seal oleks juba kordi ämbrit sul vaja mingi monteerida külge. Sa lähed juba WCS-e mängima seda. Sa oled juba põti kohal umbes. Jah, heakene küll. Ühesõnaga Facebook tamm. Jah. Räägime asjast, mis oli suhteliselt illuti salvestamise päeval leidis aset Nintendo Mini Direct. Ah, jah. Ja üks kõige veidramaid asju oli tõenäoliselt see, et Control jõudis Switchile. Mm-hmm. Cloud version, ehk siis pilves saab mängida seda. Füüsiliselt see osta ei saa. Füüsiliselt seda ei eksisteeri, jah. Mm-hmm. Aga isegi nagu äga, et sa saad sellest mängu Switchi peal streamida. See on päris huvitav. Ja seal oli ju ka veel see, et No More Heroes 1 ja 2 tuli e-poodi müüki. Ja oota. Kõigepealt Hyrule Warriors Age of Calamity demo, millest me juba rääksime. Mm-hmm. Siis Bravely Default 2 ilmub järgmise aasta 26. veebruaril. Mm-hmm. Ehk siis sel aastal ta enam ilmu. No More Heroes 3 täpselt samamoodi uuel aastal. Esimesed kaks mängu jõudsid täna Switchile, ehk siis eile Switchile. Mm-hmm. Ehk siis nad on nüüd Switchi peal olemas. Kõik, kes tahavad, saavad osta. Ja siis mingid mudri näidate veel. Hitman 3 jõuab samuti Switchi peale, mm-hmm. samuti pilves. Part-time UFO jõuab Switchi peale. See on kunagine mobiilimäng. Ma olen tõenäoliselt sellest kunagi saates rääkinud ka, mis oli täitsa tore. Siuke hästi mingid minimängude kogumik ja siuke teema. Ja siis jah, Tropico 6, Griftlands ja muud asjad tulevad ka Switchile. Not bad. Jah. Control tou. Hitman 3 tou. Pilves tou. Nüüd varasemalt seda pilvesüsteemi on kasetanud ainult Jaapanis Resident Evil 7 ja Assassin's Creed Odyssey puhul. Mm-hmm. Aga see on ju positiivne, et üritatakse mujal ka. Huvitav, kas siin on mingid seosed siis sellega ka, et lihtsalt kontroll on nii nõudlik mäng, et lihtsalt ei mahtunud plaadil ära? Switch ei, no kui ta praegu sul isegi One X ja PS4 Pro peal on nagu viimane kõlts. Jah, see on kõlts. Siis vist ei pane seda Switchi kaardi peale. Ma ei tea üldse, kuidas see nagu toimiks. Ma eelis muidugi see, et ta on niivõrd geomeetiline mäng. Et isegi kui sa tõmbad graafikat maha, ta ei näe otsas, et kule välja. Ei, seda küll. Põhimõtteliselt pikslid.
noh, kui ta oleks mingi Witcher 3, kus on mingi lush landscape ja mingi iga lille kõrras no, on mingi maailma kõige enam välja. Mäng on juba nii nagu tume ja tal on suht mingi must ja punane enda põhi nagu toonid, et siis... Kurva, ma peaks selle lõpuni tegema ja siis selle lisapakid ette võtma, kus on see ära mõike referents sees. Ah jah, see on ka veel poole. Mäng on poole, ei jõua kõik. Pidin see Mafia 2 mängima hakkama. Ma aru ei saa, sul on võimalus see poole jätta. Sa ei pea, see ei ole kohustus. Ei pea, ma olen mänginud juba korra. Jah. Yeah. Delete. Hit delete. Uninstall. Ja ma vahepeal siin igasugused vanad mängud peale, mis ma tean, ma tahan jätkata. Ütleme nii, et kui ma nende installimisega alustasin, eks see alalaadimisega, oli mul terasel kettal 700 gigabaiti ruumi. Ja mul 120. Mis mängud need on? GTA 5. Red Dead Redemption 2 arvutil. Ja vanad mängud. Mass Effect Andromeda. Dragon Age Inquisition. Kus kõikide lisapakkidega. Witcher 2. Mis ei ole tegelikult väga suur. Paikus. Nii, tuleb veel midagi. Võtta, mõtlen. Platformid ja põhjal. Division 2 panin uuesti peale. Ja, see, jah, põhimõtteliselt see oli jah, selle mõttes ja, vana nii. Mis Uplay, see on rohkem midagi Origin oligi need kaks Epicus, ma ei pannud midagi aga see oli kõik siin on kuus mängu ja need kuus mängu võtsid mingi 600 ja ütleme nii, et nagu ma panin tähele et mitte ükski neist mängudest sealt Metal Gear Solid 5. Ja ma võin seda ise ka tähele, kui ma nägin siin hukkamõistvat pilku, see mingi. Ja selle panen ka peale, et seda imetleda eemalt ja siis mingi korrat peaks maha. Miks sa ei mängi seda, ma ei saa aru? Ma ei tea, mul on väga segased prioriteedid, et tahaks mingi... No ilmselgelt. Selles suhtes, et mina tean, miks mina ei, nagu ei taha seda või ei viitsi enam uuesti... alustada, kui sul nagu üle poole mängust on läbi ja sul lihtsalt see game nagu gone. Ei ma, jah, mõtlen läbi ja ma pean teid, et kas mul on vaja Mass Effect Andromeda nüüd lõpuni teha alles. Kui sul nagu Andromeda versus nagu Metal Gear Solid 5. Jah, täpselt. No Inquisition ma selle võtta läbi teha, et see Inquisition mulle väga meeldis, siis mul kunagi on aega seda lõpuni teha. Aga MGS mõtekam läbi teha. GTA 5 on mis sellepärast peale, et mul palju story kunagi läbi teinud. Et lõpuks tahaks teha. Ma olen ka mõelnud, et noh, PC peal Epicus oli see tasuta, aga ma pigem mängiks konsoolil seda, et äkki peaks soodukale ostma selle. Kas me tahame rääkida soodukale ostmisest, kui see Fallouti soodukas oli, siis ma ostsin Fallout 4 Xbox One'ile, sest ma ei viitsinud kahte plaati. kahte erinevat plaati on võimalik panna masinasse, ma ei viitsin teha. Sul oli veel valik. Mul oli valik kahe erineva plaadi vahel. Tavaversioon on see Game of the Year Editioni plaat, mis on põhimõtteliselt tavaversioon. Sest mind tuli, nagu me saime aru, koodiga. Aga jah, ma ostsin uuesti ta lihtsalt. See on mugavus teist. Jah. Iga kord, kui Bioshocki see collection kuskil soodukas on, see on Xboxi peal tavaliselt mingi 12 naela midagi siukest. Ma mõtlen, et äkki peaks. Sest selle plaati ma ka ei kunagi viitsi sisse panna. Praegu on nii platform juba nii palju, et ma iga kui ma hakkan soodukaga midagi võtma, siis mingi, kus on see olemas juba? Ma ei tea, ma pean hakkama üles üks aval. Õnneks võtad Coke Galaxy 2 võtad lahti ja vaata, kas on olemas või mida. Ja peaks ka vist hakkama seda rakendama. Sellepärast, et ma otsisin ju eelmisel nädalal Soma taga. Siis ma mõtlesin, et kas mul peaks olema see kuskil tasuta saada, siis käisin erinevad need kuridi poed läbi ja vaatasin, et vist ikka ei ole. Ja siis tuli välja, et oli Coke'is. Sinna ma ei osanud vaadata alguses, sest seal on tavaliselt lihtsalt need mingid hästi vanad klikikad, mis tasut on saadud. Ja samas on see, et vaata, sa avastad, et sul on PC peal see olemas. Siis ma mõtled, et ma ei viitsi PC peal mängida, ma lähen mängin konsooli, ma ostan selle. Ma lähen ostan selle. Ma ei tea, kas see... Reaalselt mul on nagu lihtsalt see mingi vaimne blokk ette tund, et nagu mulle meeldib suure ekraani pealt rohkem mängida, ma tahan diivani peal istuda puldiga mängida. Et noh, ma saaks arvuti teoreetiliselt ühendada ka teleriga, aga see ei ole see. See ei ole see. No. Sest siis on see, et paned üle pika aja enda läpaka käima Windows 10 update, sa ootad neid seal mingi 100 aastat, siis läheb midagi katkis, sa fiksid seda.
nojah , mul on nagu teistmoodi , kuna mul on suur ekraan ühe suure laua peal , kus on PlayStation kohe kõrval , ma teen kõike sama ekraani taga . Ehk siis , kui ma arvuti peal mängin , siis mul on ekraan juba ees , vaatan , et maffia tegelane seal . selles suhtes , et vanasti , kui ma nagu Tallinnas elan , siis mul oli samamoodi , et mul oli noh , monitor oli , mille taga oli siis pleikar ja arvuti ja siis noh , loomulikult oli nagu lihtne , et ma olin seal kogu aeg ühe laua taga , siis lihtsalt sealt puldi pealt vahetasid selle input source'i , vahetasid kas PC või PS4 peale , no oligi tehtud . Cool , cool , cool . Aga kokkuvõttes siis lasen meeda maha ja panen umbes NGS 5 peale . Jaa, aga mitte ära , lihtsalt panen seda peale , mängi pane ka . Pane see tööle , pane peale ja tööle . Järgmiseks saame rääkida sellest , et Destruction Allstars lükkub edasi . See oli PlayStation 5 launch mäng algselt , nüüd ilmub see uue aasta veebruaris . Not so launch anymore . Oh, not so launch , aga positiivne on see , et kui praegu oleks käinud välja selle eest 80 eurot , sest see oli 80 ? See oli vist , oli küll suht kallis jah . Siis uuel aastal on see lihtsalt PS Plussis paar esimest kuud . okei okay. , ehk siis paar esimest kuud piisabki selle mängimisest . jaa , kuigi pigem nad oleksid siis pidanud selle , minu meelest nad tõid põhjenduseks selle , et nad tahavad tagada , et kõige , hästi palju inimesi mängiks seda . Praegu võib see kaduma minna , kuna kõiki saab PlayStation 5-i , siis minu arust oleks võinud siis ju kohe selle plussi lükata . See ei tundu nagu selline mäng , mida osta sa tahaksid osta 80 eurosse eest . Kas sa Paaksnäksi tahaksid osta ? Jaa , ma ostaks kas või kaks Paaksnäksi . Õnneks ma ei pea , sest tuleb PS Plussi , PlayStation 5 peal . Siis kui siiamaani olen vihane , et Kinect 3 ei tulnud . See jõuab veel tulla . ei , sest see oleks pidanud olema fucking launch title . Kinect 3 . Stealth release , ma ei tea sellega . nii , novembris PS Plussis , kui me juba rääkisime sellest , siis Paaksnäks on ju PS5 peal ja PlayStation 4 ja / PS5 peal Middle-earth Shadow of War ja ainult PS4 peal Hollow Knight Void Heart Edition . Shadow of War , jaa , selle peaks arvuti peal lõpuni tegema . ära installi seda . mul on jätkuvalt kiles see . Ta oli hea , aga ma mäletan , ta oli nii palju stuff'i täis topitud , et ma ei jaksanud seda . See oli ju see , kus sa pidid lõpus grind ima , et võita . Sa oled ilmselt , pärast muutsid ära selle kõik . vist jah . aga kõik see mingite fortressite mahavõtmine ja see põhistoori nagu kadus üldse sinna muu tegevuse taustale nagu ära , et see nagu suht häiris mind et... . Mis see esimene osa oli ? Shadow of Mordor või ? jaa , Shadow of Mordor , õige-õige . Middle Earth Shadow of Mordor . mul läheb kogu aeg sassi , kumb see esimene . sest need on halvad nimed . oota , Middle Earth Shadow of War on teine . ja Middle Earth Shadow of Mordor , jah , oleks siis pannud , ma ei tea , midagi muud . selles suhtes ma tean . Mordor on okei , aga Shadow of . jah , mul see Mordor on vist PC peal olemas ja see . War . War , oli War , see on Xboxi peal olemas . Pole kumbagi siiamaani käima pannud . kuigi nad näevad fantastiliselt välja , voice acting on fantastiline , mängudisain , see , kuidas saad killida vastaseid orke seal reeglilt , see on äge , see on üks parimaid , ägedamaid , ilusamaid asju , mida on Tolkieni põhjal nagu videomängude kujul üldse tehtud , see on vau . Nemesis system on fucking overrated . esimeses mängus mitte , teine mäng kuidagi fucking overrated . tegi overkilli sellele . et kohati oli see , et nagu see muutus juba naljakaks ja jaburaks . see it doesn't matter . see on lihtsalt vaenlaste generaator . jah . sa oled mingi kuradi random statsiga tüübi ja siis sa näed teda uuesti , siis tapad teda uuesti . jaa , aga see ei ole mingi , seal on mingid kuradi , seal on mingi hierarhia , aga see hierarhia ei muutu , sellepärast et tühjad augud täidetakse kohe uute vastastega , kellel on ka mingid random statsid . Yeah. ja kõik räägivad , et oh my god , it's the best shit ever , miks kõik mängud ei kasuta seda . miks uues Batmanis ei olnud Nemesis system'it , sest see on lamp . seda ei saa rakendada . see on lihtsalt suvakas . ta on nii spetsiifiline ühe mängu jaoks . kuigi mulle see nagu meeldis küll , et kui sa võtsid mingi vastase maha , umbes käe võtsid talle küljest ära , ta tuli hiljem , mitu tundi hiljem sulle nagu vastu , võtsid uuesti temaga , tal oli käe asemel mingi puuraigas või mis iganes . et see , kuidas see süsteem muutus vastavalt sellele , kuidas ma vastasest maha võtan , see mulle meeldis . aga sul on selle koha pealt õigus , jah , ta oli väga , kui nii võtta , see oli väga lihtsustatud nägemus sellest asjast tegelikult . aga esimeses mängus ta oli üllatav ja lahe . selle kohta ei saa nagu öelda , et ta oleks nagu väga halb olnud . see teine oli overkill , lihtsalt nii palju asju oli teha , et lõpuks ma
kuidagi mäng suudab ennast ära tappa sellega, et sa pakub sulle liiga palju teha. Mm. Üllatav ja lahe on ka see, et The Last of Us'i laadimisajad PlayStation 4 peal on tunduvalt lühemad, kui nad enne olid. Ja nagu räiged palju. See on mingi lähemad. Hästi veider, miks seda tehti, aga heakene küll. Ei, aga sellest, miks mitte. Ja. Last of Us üks jätkuvalt üks parimaid mänge läbi aegel. Äkki optimiseeriti ja. PlayStation 5 jaoks. Sest backwards compatible. Mm-hmm. Aga see nagu pro jaoks tehtud, eks siis see on... Neil oli kogu aeg seda võimalus teha siis. See on ka hea küsimus, et miks... Ja, miks nüüd järsku siis? Mm-hmm. Ja. Sama konsooli peal. Või siis oli see, et mingi uus arendaja tuli, et hei, tüübid, ma avastasin siukse asja, et kui seks. Ühe koodi ära. Ja ma lugesin koodi, see on vales kohas see number. Jah. See koma on vales kohas. Jah. Sest veits jätab ju mulle, et oota, miks ta seda kohe teinud siis PlayStation 4 peal. Miks me pidi mootama mingi 20 sekundit kauem? Wow, yeah. 7 aasta pärast tuleb uudis. Last of Us 2 optimeeriti PS4 peale ära. Laadimisajad. Mis see ajaline võit on siis? Pooleteise minuti pealt mingi 17 sekki äkki või? Jah, mingi 20 sekki. Või 20 sekki umbes, jah. Seal olid pooltest minutit laadimisajad või? Jah. Ja kui see algne, mis see algne see salvestuse laadimine? Mhm. Okei. Okay. See on päris kõva võit tõesti. Jah. Aga ju siis, ma ei tea, proov vahepeal areneb enne viie väljatulekut. Mm-hmm. Ei no, selles suhtes tahtmata sul nagu tegelikult konsool muutub nagu täisvõimsusel kasutatavaks alles ju generatsiooni lõpus. No tegelikult on ju niimoodi. Sest PS3 mängud ju kõik, mis generatsiooni lõpus ilmusid, olid ka nagu üli hästi tehtud. Mis seal lõppes, et Last of Us? Last of Us, mis seal veel oli? See on hea küsimus, seda ma tahtsin teada, mis seal veel oli. Kolme lõpus või? Killzone 3. Kas oli väga? Ei, see oli ikka suht... Seal keskpaigas. 3. Okei, see jõudis PlayStation 4 peale kollektsioonina. Jah. Killzone ei jõud mitte S-ugi kuhugi. Googeldama. Tomb Raider 2013 jõudis ka, jah? Jah, õige. Rääkides Tomb Raiderist peaegu sama algusega Tom Holland. Wow. Postitas enda Instagrami pildi, esimese pildi Uncharted'i filmi võtetest, kust on noor Nathan Drake. Nägi okei välja. Jah, et kui Nathan Drake oleks 16-aastane poiss. Ja me nägime põhimõtteliselt ju Uncharted 4. 3. Neljas oli ka õige. Ma esimest kolme pole mängid, ma ei tea. Kolmandas oli ta esimest korda vist noore poisin, see oli päris sellised mitu seksiooni. Mm-hmm. Ja siis Mark Wahlberg pani enda Instagrami mingi vuntsipildi, mis võib, aga ei pruugi olla seotud. Jah, see oli imsegi, et salli vuntsid mm-hmm. ja ta rääkis seal mingi sügavama häälega, kui ta kõlas endiselt nagu Mark Wahlberg. Mm-hmm. Endiselt ma ei näe teda sallin absoluutselt, aga Tom Holland... Nägi veel nagu noor... Yeah. Mitte Nathan Fillion, aga Nathan Drake. Nolan North. Olgugi, et tegelikult Nathan Drake'i nägu ju otseselt oli küll mõjutatud see loomine Nolan Northi näost, aga ta otseselt tema põhjal on tehtud. Ei. Aga kui sa paned kõrvud, tegelikult sa näed sannas, yeah. Seal küll. Mm-hmm. Aga no, ikka erinevates nägudes oli kokku pandud kõik see. Tullest tagasi Gran Turismo 5. See oli ka mäng, jah. See oli see GTA 5. No, see on juba nagu sõike by default GTA 5 oli sihestatud sellesse vestlusesse. Täpselt, tulebki konsooli põlguna lõpus, enne nelja tulekut tuleb maailm kõige võimsam mäng GTA 5 välja. Mm-hmm. Ja siis uue põlguna alguses. Ei, see vist oli 2015. Jah. Mm-hmm. No põhimõtteliselt ju Metal Gear Solid 5. See oli ju PS3 peal, õige. Täitsa toimis. Phantom Pain oli kolme peal. Ja ma isegi mängisin algul kolme peal. KTM. Ja see Ground Zero oli täpselt sama maa. Lihtsalt selle vahega, et ta jooksis 60 kaadri asemel 30 kaadrit. Kolm kaadrit. Phantom Pain on 7 aastat vana juba. Ei saa olla. Mis asi? Phantom Pain on 5 aastat vana. 5 aastat vana. No tuli lihtsalt, vaata, vanema põlve peale. Shadow of Mordor oli ju ka tegelikult Xbox 360 PS3 peal. Jaa, ta nägi selle ukse välja. Ja Destiny 1. Destiny 1 oli ka, jah. Mm-hmm. Destiny 1 isegi nägi PS3 peal suht okei välja. Aga Mordor nägi küll, ma mäletan kohutu välja. Horror. See Shadow of Horror. See jookseb selle. Shadow of Horror. Shadow of Horror, jah.
jaa , lõpetame selle uudistesektsiooni kõikide nende kinnitatud rakendusega , mis PlayStation 5 peale jõuavad avapäeval no, nagu nii. Näiteks Apple TV , Disney Plus , mis , mida Eestis ei ole , aga mis tuleb tõenäoliselt uuel aastal , mille ja siis seda meediapulti saad osta juba , kus see peal on . Disney Plusiga on jah see jama , et isegi kui sul on PlayStationil USA regioonis tehtud kasutaja , sa ei saa maksta Disney plussi eest sest sul peab olema PayPali konto , mis on USA-s registreeritud . Mõtle , see on kõige veidram asi , sa ei saa Disneyle maksta . Disney ei taha su raha . ja sul peab olema krediitkaart , mis on USA-s tehtud . Vabanda , aga sa ei saa mitte ühelegi isegi Sonyle ega Microsoftile maksta raha , kui sul ei ole nii-öelda kui sa ei ela saatkonnas . jah , kui sa ei ela saatkonnas . mis saatkond sina elad ? Eesti saatkond Suurbritannias . mul on sama . Buckinghami palees . mul oli aadressi vaja , mingi Buckinghami palee aadress . Buckinghami palee . Buckinghami palee postiindeks . ma lihtsalt jätsin endale variandi , et kui nagu see 0,0001% sellest , et mingi Microsofti inimene reaalselt läheb küsima , et kas siin on mõni eestlane , siis võib-olla saatkonnas leidub neid rohkem kui Buckinghami palees . ma ei usu elu sees , et see juhtub . ja tõenäoliselt kindlasti . ühel hetkel võetakse mul konto ära , et näed , sa panid vale aadressi . kuule , ma nägin küll sind seal kuradi abipalu ees . mulle helistatud ka , et kuule , et tule enda arvetele . pärast mingi siuke kui lihtsalt . mitmekümne aasta jooksul lihtsalt sadades inimest , sadades tuhandetes on mingi kuradi , sadades koma tuhandetes , mitte sadades igal pool minu nimi peal . ja aga seal lihtsalt retsilt Eesti inimeste arveid mingite teenuste eest ja siis nagu saatkond ei saa mitte emmigi aru , lihtsalt viskavad ära neid . või siis lõpuks tulebki spetsiom DHL-i lennuk lihtsalt toob sulle need viskab pakiga alla maja kohale . Tulevad nagu Harry Potteris , lihtsalt lendavad korstnast sisse igale poole . Ühesõnaga Apple TV , Disney Plus , Netflix , Spotify , Twitch , YouTube ja Crunchyroll on ka veel kinnitatud neist . ühesõnaga basic . kõik asjad , mis sa vähegi tahad . ja siis selle... mul on juba telekas ka sisse ehitatud . jaa , selle meediapuldi hind oli 30 eurtsi . päris kallis tegelikult . jah , mugavus see... maksab . jah , aga jõuame siia lõppseksiooni juurde . ma olen pannud ülesande kiire mõtterünnaku . Me teeme selgeks , millised olid PlayStation 4 10 kõige paremat mängu . ja mul on siin nimekiri , kus on 31 mängu eksklusiivi . ja siis nii palju ? jaa , no vähemalt nii palju ma leidsin , seal on sa nagu guugeldasid , et PlayStation 4 eksklusiivmängud või ? no noppisin need välja , jah . okei , ma mõtlesin ja... me teeme ise nagu ei , me teeme selle klassikalise hääletusversiooni , kus me käime selle nimekirja läbi , hääletame neid välja järjest ja kuni jääb 10 ja siis need 10 on nagu , need ei pea enam olema ametlikus järjekorras , see on okei okay. Nii , alustame , kas te olete valmis ? jaa Astrobot Rescue Mission . mis me tegema peame nüüd ? kas nii ? jah , põhimõtteliselt niimoodi . võib välja jätta . jah , võib välja jätta . no jätame ta siis välja . number 2 on meil siin Bloodborne . võib siis jah , selle võib siis . Concrete Genie . ma olen sellest mängust kuulnud , pidi tore olema , ei kokkupuude puudunud . juba eemaldasin . juba läks . Days Gone . välja . kaaluda võib , aga jah , poleerimata teemat , ütleme nii et... . no ma jätan ta praegu sisse . Dreams . ei ole kokku puutunud . keegi ei räägi sellest enam . kustutasin . Drive Club . noh , Drive Club . ja Drive Club eksisteeris . ja see võib välja võtta . kui ta mingi tähtsusena väärtus ikkagi oli , aga kui me räägime parimatest , siis ei . tegelikult ta launch automänguna oli väga hea . oota no meil on veel automänge , nii et jaa , tuleb küll . et siis me saame nagu otsida parimatest automängudest parimad . no eksklusiivina on kaks automängu seal ainult . Liigume edasi , ühesõnaga Drive Club ei tõenäoliselt ei kvalifitseeru . Ghost of Tsushima . jah . God of War . jah . Gravity Rush 2 . võib . ma ei ole kursis üldse . jätame praegusesse . naisega ringi lendasid kuskil . jaa , see , kus seal põhimõtteliselt polegi gravitatsiooni ja see oli hästi huvitav mäng . ja kus sa rushid igale poole , kaks korda . Obviously . kaks korda , jah . GT Sport .
jah , võib siis mm-hmm. Gran Turismo see Gran Turismo jah ja, võib jätta Infamous Second Son jah pole ja. Mänginud seda see on fanta- ilu- siiamaani ilus mäng mm-hmm. Infamous First Light see on selle DLC nii jah , põhimõtteliselt ja. Eraldi see oli see , mis plussis kunagi ka vist võibolla , tõenäoliselt see oli päris äge , mulle see meeldis mm-hmm. fantastilise muusikaga , see üks parimaid mängu soundtrack'e , mis kunagi Judgment tean seost Yakuusaga , aga ei Yakuza ole spin-off jätame ta praegu siia Lauri praegu ta raudselt selle momenti Killzone Shadow Fall ei absoluutselt mitte ei, kõige igavam shooter üldse ja. Nii , aga jõuame teemantiteni Knack muidugi absoluutselt Knack 2 nii ma tõmban mõlemad maha siit The Last Guardian ilmus PlayStation 4 peal ja, lõpuks ta oli wonky as fuck , ütleme selle peale aga ta on, tal on väärtus , ei ole mänginud ise , aga ma olen jah. Ta on mäng , mida tahaks mängida ta on, aga... ta on nagu väga omane PlayStationile selle koha peal mitte võibolla neljale, aga üleüldiselt üleüldiselt brändile, jah mina jätaks sisse jätame ta hetkel sisse The Last of Us Part 2 jaa, kindlasti Little Big Planet 3 ei absoluutselt mitte, mitte mingit tähtsust Marvel Spider-Man jaa, muidugi pohvi Nio 2 mis asi? Nio ah, Nio, Nio. Ei ole mingit kas neid. Üks ei olnud ka seal peal või? Üks ja kaks üks mõlema. Oli kolmelegi võibolla vaata kas mõlema tõib PS4 võibolla tõesti no siis Nio 1 ja Nio 2 ja, võib minu poolest välja aga võtame mõlema teile The Order 1886 võib välja jätta see on väli, päris fun mäng aga see oli retsilt igav see on tõenäoliselt okei okay, see on veits veider valik aga PT jaa sisse see on kordumatu mäng, mis tuli ainult PlayStation 4 jah, tõsi Ratchet & Clank võib sisse jätta pigem, pigem minekut Resogun soomlastele peab aua olema aga... Resogun oli tore mäng, aga see oli ka PlayStation 3 peal olemas, nii et ei see oli 3 peal ka jah, see oli cross-gen mäng ma mõtlesin ka, et see on 4 launch mäng ei, ta reklaamiti kui launch jaa. Mäng, aga tegelikult oli ta lihtsalt nagu Jaa. Oh, neid. Sakura Wars. Välja. Keegi ei ole veel kokku puutunud. Shadow of the Colossus. See uus versioon Bluepointi. Mina jätaks sisse. Jaa. Nii, nii. Uncharted 4. Jaa. Uncharted The Lost Legacy. Jaa. Absoluutselt. Mulle meeldis, mõlemad meeldisid. Mõlemad ei saa sisse jääda nii või no, nii, et ma juba... Ta on nii üks terviks selle koha pealt. No päris, räägime, räägime sellest, me räägime ka sellest. Until Dawn. Jaa, mina jätaks jaa. Ikkagi väga huvitav elamus kogemus. Ja Yakuza 6. Kokkupuude puutub, aga ma ennustan, et see on suurepärane mäng. Ne. Ma ütlen, et ta ei defineeri PlayStation 4. Selles suhtes küll, jah. Nii, meil on nüüd 16 nime järgi jäänud. Meil on vaja 6 tükki elimineerida. Meil on Bloodborne. Jääb siis. Meil on Days Gone. Välja hüvasti miks ma ütlesin? Ma ei tea sest igaks juhuks äkki me oleme jätame igaks juhuks aga me teame et see ei, lendab välja äkki me oleme nimekirja lõpus olukorras kus on ainult 9 mängu järgi jäänud no, siis mõtleme et jah. Võibolla teiskaan oli, jah, oleks seda väärt olnud Ghost of Tsushima jah God of War jah Gravity Rush 2 ei, ei. Tõenäoliselt jah GT Sport ei ei no jah Infamous Second Son ja Infamous First Light välja, juhul välja, välja. Nii Judgment ära vihka meid ära vihka aga välja sest noh kui sa juba võtsid et Yakuza ei defineeri no Yakuza teist. Ei defineeri sellepärast et on kuues osa Judgment oli spin-off ja ta oli ainult PlayStation 4 peal ta oli ainult PlayStation 4 peal mis seal veel? Yeah. Hetkel paneme ta sinna nagu varupingile. Mm-hmm. The Last Guardian. Selle võiks isegi jätta, sest kaua oodatud kallikene ei kõik see. Mm-hmm. Pigem siis juba siis Shadow Colossus ära võtta, sest on viimastel. Yeah. Ja okei, okay. Siis me oleme. Ja pigem nii pidi. Nii, meil on 11 mängu, võtta ma olen üles. Bloodborne, Ghost of Tsushima, God of War. Infamous Second Son, Judgment, The Last Guardian,
The Last of Us Part 2, Marvel Spider-Man, PT, Uncharted 4, Until Dawn. Until Dawni võibolla võtaks välja. Jah, ma kipan ustama. Sest see Dark Pictures antoloogi põhimõtteliselt on ja, ka sarnane. Jah, et ei ole nii unikaalne. Mm-hmm. Siis on meil olemas. 10 mängu, 10 parimat mängu PlayStation 4 peal tähestiku järjekorras on Bloodborne, Ghost of Tsushima, God of War, Infamous Second Son, Judgment, The Last Guardian, The Last of Us Part 2, Marvel, Spider-Man, PT ja Uncharted 4 ja Thief's End. Nendest ma ei ole mänginud siis Judgmenti, The Last Guardiani. Kahte pole mänginud. Ma ei ole ka kus üles Second Sunni vist mänginud ja Judgmenti. Okei, okay, Second Sunni ma olen poole peale mänginud. Et... Judgmenti pole ka mänginud. Selle saab vist siiamaani Euroniksis kimpsiga kätte. Äkki on ära ostetud. Vaatame. Aga minu arust on päris hea list praegu. Jah, yeah, päris hea. Olge, ta kipub võibolla samasse auku minema. Ja kui me kõrvutame siin Marvel Spider-Mani Second Sunniga näiteks, et ma näodan õppepäeval mängu, mis näitavad seda kaunidust. Ja Ghost of Tsushima. Ja, samas Final Fantasy 7 jäi välja. Jäi tõesti. Aga samas selle oli esimene osa ja, see oli esimene, seeriast. Ta pigem jääb siis defineerima, et me saame sellest nagu viie kontekstid rääkida. Kas sa tahad, millise sa välja vahetaksid siin? Mulle Judgmenti asemel Final Fantasy. Ai, ma selles suhtes, noh, ma ei tea, kui hea või halb PT on, sest ma pole kordagi näinud. PT on fantastiline. PT on it's a fucking lock. See oli ikka fenomen, kui ta välja tuli. See oli juhker. Keegi saanud aru sellest mängust ja kui ta demone tuli, siis kui Tsiima arvas, et inimesel võtab mingi 3 aastat aega ja kõik asjad ära lahendada. Ta tegi Death Stranding. 20 minutit hiljem. Jah, mingi vend. Horizon Zero Dawn jäi välja. Ah, see on juba arvutil vaata. No jah, aga selles suhtes, et algupäraselt tuli, siis ei Death Stranding ei tegelikult välja. Noh, ta on ka. On, aga no. Nad oleks nagu nii välja. Ja kui need veids oleks. Aga praegu meie listis on ainult need mängud, mis on ainult PlayStation 4 peal. Jah. Jah. Eks siis, kui me jätame Death Strandingu ja siis Horizoni välja põhjusel, et nad on mujal, siis nad see just ka õigustatud hetkel. Mm-hmm. Põhimõtteliselt. Kõige Horizon välja, et minu natukene tunne ennast halvasti, sest miks? Ta on... Ta on suht generik. Ta on generikum kui teised need avatud maailmaga mängud, mis meil on siin. Okei, okay, nagu tõesti. Siis väga võimas mäng oli ta siiski. Mm-hmm. Okei, okay, mul on nagu üldsega rahul. Ei, no selles suhtes, et Horizon ei ole halb mäng, lihtsalt ta on nagu... Ta ei ole mitte midagi nagu võibolla nii erilist, kui on... Tal on piisavalt palju nagu uuenduslikke ideid vanadele asjadele peale ehitatud, et ta tunduks kõik nagu lahe ja uus, nagu värske värske sõõm õhku. Ta on lihtsalt best of headest mängidest. Yeah. Aga seda mängides ei tunne kunagi nagu, et mul on iga või siin on liiga palju stuffi või nad lollid disainivalikud, kõik nagu... Ta on väga funksionaalne selle koha peal. Jah, selles suhtes küll lihtsalt, noh, ütlen, et... Aga me räägime ihan parimates, siis selle koha peal on liiga generik. Mm-hmm. Seega meil on hea nimekiri. Ta lastab siis üks ja üldse välja, aga see oli vist siis nagu 3, see ei loe. Jah, selle pärast ei saa välja. Ta oli remaster, jah. Ja. Ühe sõnaga, meil on hea nimekiri ja selle nimekirjaga tegeleme tulevikus level1.ee leheküljel. Just. Nii et hoidke pilt peale. Plus enne veel, kui ma täiesti ära unustan, teil on võimalik meid toetada. Me avasime YouTube'is selle members osakonna ka 2,99 € ja siis sinna hakkame toppima kõiki neid boonusmaterjale, mitte ainult podcasti omi, aga ka teiste videote sassi läinud introsid. Uh-huh. Seal on juba ees paar tükki ootamas. Siis me avastasime, et meil on minevikus päris mitu videot, mis ei ole mitte kunagi kuskil avalikus ette pandud. Ja mõnes muud, neist olen mina ka. Ma ei ole kindel. Vähemalt nendes, mida ma tean, nendes veel ei ole. Rainerit ei ole. Ja Rainerit ei ole nendes videost. On kõigest Ragnar. Ja eks näis. Aga ühesõnaga seal tuleb igasugust, kus ma ütlen, pudi-padi, kes tahab toetada meie tegemisi ja meie YouTube kanalid, siis feel free. Ja ma võin otsega toetada, et minu pangakonto on siin. 3 viimast numbrit. Ja ülejäänud numbrit tuletate ise. Yeah. Aga selged pildid kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!